ornest allweddol yn y ras I gyrraedd Ewrop rhwng ddau dîm sydd yn cael tymhorau gwahanol iawn ar hyn o bryd. Pen-y-bont yn erbyn Cei Connah sydd yn fyw ar Sgorio prynhawn me. Mae fe'n braf iawn cael eich cwmni chi y gic gyntaf I ddod yn y man yma ym Mhen-y-bont a mae Dylan Blaen yn rhan o dîm Sgorio heddi. Dylan, croeso mawr ato ni. Diolch yn fawr. Nawr, o ran Pen-y-bont, o'n i'n siarad gynnau, mae angen canlyniadau, ond hefyd mae angen perfformiadau da arnyn nhw. Ac mae'n ddiwrnod San Ffolan. Ti'n mynd I gael gorfoledd neu torcalon I Ben-y-bont heddi? Wel, yn sicr fydd Rhys Griffiths yn ymedrych am bath o boddhad, dwi'n credu ar ôl canlyniad. Ond ti'n iawn, fi'n credu, perfformiad sydd yn y canolbwyntio. Maen nhw ar rediad sydd yn wael o ran safonau nhw, yn amlwg yn bod gymaint o llwyddiant dros y blynyddoedd diwetha, a felly fydd Rhys yn edrych am datblygiad yn rai elfennau o'r perfformiad yn amlwg heddi. Wrth gwrs, maen nhw'n wynebu tîm Cei Connah sydd ar rediad o 16 gêm heb golli. Maen nhw'n mynd I fod yn dod yma yn llawn hyder prynawn yma. Odyn, ie, ti'n gweld na yn perfformiadau nhw, wedyn y fe fel mae canlyniadau yn dod ar hyder na. Maen nhw'n tîm sydd hefyd yn hoffi cael meddiant a mae hyder yn llawn help pam ti yn tîm sydd yn hoffi wario gyda meddiant a bydd John Disney'n edrych am fwy o hwnna heddi. Wel, newn ni drafod mwy yn y man, ond mi oedd na gemau eraill neithwr. Ac fe newn ni ddechrau gyda ornest yn y 6 isaf. Hwlffordd yn erbyn y bala a Dylan Blaen y dyn yma. Corey Shepherd yn syrenu unwaith eto I dîm Tony Pennock. Ie, am chwaraewr o yn fe, mae'n cael tymor arbennig unwaith eto I Hwlffordd. A nhw ar rediad dda nawr, ni'n gweld rocket arall gyda fe fyna. Mae'n sgorio'r goliau arbennig ma'n gyson yn y diad dangos yr ansawdd sydd gyda fe yn ergadio'r bil. A wedyn ni yn y 6 uchaf, y pencampwyr, y seintiau newydd, wnaethon nhw wynebu bai Colwyn. John Williams a Ryan Brobl ymysg y goliau fyna, a Dylan mae'r seintiau, wel, maen nhw yn cruise control erbyn hyn ag nhw. Ie, mae fel sa popeth dan nhw dan rheolaeth ar hyn o bryd yn y fe ni'n gweld fan hyn unwaith eto Brobl, Williams, chwaraewr mor allweddol. Gêm anodd fyna, ydyn nhw, ti'n bod yn erbyn bai Colwyn, ond fi'n credu'r gair y Saesneg, relentless. Maen nhw yn yr amser nawr tymor le, maen nhw jyst yn cymeryd bob gêm, canlyniad ar ôl canlyniad, llechen lan arall, 2 gol, a ie, triffwynt arall iddyn nhw. Triffwynt arall I dîm Craig Harrison. Felly dyma jyst i'ch atgoffa chi o'r canlyniadau. Un gêm arall neithwr Met Caerdydd yn erbyn Llanelli. Llanelli yn cael pwynt am y tro cyntaf ers mis Tachwedd oedd I cartref yn erbyn Met Caerdydd. A dyma'r sefyllfa wedyn ni o ran y 6 isaf yn gynta. Wel, Hwlffordd, triffwynt yn glir uwch ben Met Caerdydd. Nhw sydd yn y seithfed safle holl bwysig yna ar y foment. A wedyn ni dyma ni, y 6 uchaf bydd yn cael ein sylw ni heddi. Cei Connah, Pen-y-bont, 10 pwynt rhwng y ddau dîm yna. Felly bydd rheolwr Cei Connah, John Disney, yn benderfynol o parhau gyda'r rhediad arbennig yna o'n i'n sôn am gynnau. Felly gadewch I ni glywed ganddo fe, mae fe wedi bod yn siarad gyda'n gohebydd ni I fan Gwilym. Well, John, we'll have to start with this unbeaten run. It's a record 16 games for the club. What's been key to that? Everyone. Players, staff, ownership, fans. I think everyone's played a part to it, and I think that's the key to us this season. We are a collective. Every group will say that, but you know, when you look at the substitutions that we've used this year, the impact that they've had in every single game so far this season, I think that's been key to it, and a lot of hard work, dedication, sleepless nights, and a lot of patience from probably all of our families, to be honest. You've mentioned it, it's a transition year. Is there an element of exceeding expectations for yourself? Well, like I always say, I'm a winner. I want to try and win every game. Probably as a club, if we look to reflect, yes, and that's not us sort of putting a lid on it. I think that, like I said, we finished where we did last year. It's been a very difficult couple of seasons for a number of reasons, and obviously my first role as a manager, our staff first sort of jobs together. John Rushton stepped into a goalie coach this year. Jack, my brother, is obviously his first role within a club, but the experience that we can utilise along with Jay, who's been at the club for a number of years, has been fantastic. And like I said, the players have bought into it, and we brought loads of new players to the league. So far, they've been fantastic, but they have to do it obviously again today. Yeah, and looking at the last 3 games, conceding late to drop points, how do you avoid that today?
Well, we try and not give away as many set plays that we have, because I think that's sort of, an opportunity for anyone really. You see it at the top level. Obviously Arsenal, top of the Premier League, conceded a long throw the other day, so that can happen. And the delivery and the quality that Pen-y-bont have got. Obviously, we've seen the team, so the quality they've got, they'll look to try and pose a threat from that, and hopefully try and get a couple of goals ahead and make sure that we can just try and keep going and keep being progressive. But football doesn't work like that. I'm sure it's going to be a great challenge today, and we're really looking forward to the occasion. Diolch, John. Thank you. John Disney'n cymharu Cei Connah a Arsenal fyna. Joio hwnna, reit, Dylan ni'n sôn, maen nhw ar y rhediad arbennig yma, 16 gêm heb golli. Ond siŵr o fod yr unig beth fydd o bosib yn poeni John Disney yw'r ffaith mae yna dueddiad gyda nhw i ildio goliau hwyr mewn gêm. Rhediad ffantastig, ond eitha lot o gemau cyfartal wedi bod yn y rhediad yna. Ie, ti'n iawn, rediad arbennig, maen nhw'n neud yn gwych yn oedden nhw ar y dill maen nhw'n chwarae gyda hefyd, ond ti'n iawn, bydd nhw yn canolbwyntio ar ildio'r golau hwyr yma. A fel nes ni clywed John Disney gweud fyna, falle bod nhw heb mynd 2 gol lan, maen nhw wedyn, wrth bod y gêm yn mynd mlaen, goffa mynd bach yn fwy amddiffynol, jyst i dal mlaen i'r fudigoliaeth, ond wedyn, pan ti'n neud na, ti o hyd wedyn yn mynd i denu bach o pwysau yn ystod y gêm, a wedyn ti'n rhoi taflad i hir, cic y cornel a bant, a mae hwnna'n rhoi cyfleoedd wedyn i tîm oedd i cael y bêl yn y cwd cosbi, a mae cyfleoedd mynd i dod. Ar tro diwetha, ddath Cei Connah fan hyn, nhw gath y gorau o Ben-y-bont yn ennill o gol i ddim a Dylan y gŵr yma, Rhys Hughes, prif sgoriwr y clwb y tymor hwn. Ni ddim yn siŵr os gol neu croesiad oedd hwn, ond oedd e'n oreit, oedd e? Rhys Hughes yn sgorio tu allan y cwd cosbi unwaith eto na fe, ni mor gyfarwydd gyda fe fan hyn. Fi credu croesiad felly ti at y postyn pella, ond mae e'n chwaraewr mor talentog, a mae John Disney wrth i fodd yn cael yn y garfan. Ond beth sydd hefyd lenni nawr, gyda Callum West yn chwarae mor dda fyd, ti'n gweld wedyn bod tîmoedd goffa edrych ar ôl fe ar y ca, sydd falle hefyd yn creu bach fwy o gwagle i Rhys Hughes, a wedyn pan mae gwagle gyda Rhys Hughes, ni'n gwybod o'r ansawdd sydd gyda fe wedyn i achosi problemau i tîmoedd. West a Hughes, maen nhw wedi bod mor allweddol i Cei Connah tymor yma. Wedyn ni o ran Pen-y-bont, Dylan, un enw newydd sydd wedi ymuno dros yr wythnosau diwetha yw Ethan Can o Lanelli, yr ymosodwr ifanc. Nawr mae fe'n dechrau am y tro cyntaf heddi i dîm Rhys Griffiths, a o'n i yn y seintiau newydd penwythnos diwetha ddath ymlaen o ddi ar y fainc, a i berfformiad siŵr o fod yr unig beth positif o ran Pen-y-bont penwythnos diwethaf. Ie, a na geiriau Rhys Griffiths ar ôl gêm hefyd, ti'n bod oedd e'n hapus i weld beth nath Ethan Can wrth dod mlaen. Chwaraewr fi'n abod yn dda iawn wrth gwrs, a ni'n gweld e'n aml yn redig y Sianeli yma. Mae o hyd yn rhoi amddiffynwyr o dan bwysau. Maen nhw o hyd goffa fod yn canolbwyntio le mae rediadau, a mae mor gyflym a pwerus, a bydd yn chwaraewr allweddol i Ben-y-bont nawr yn ystod y gêm yma heddi, ond hefyd yn symud mlaen mewn i'r gêm y diwetha tymor. Ie, ti'n cael y teimlad, mae hwn yn mynd i fod yn ddiwrnod mawr i Ethan Can, ond hefyd i Ben-y-bont, achos fel hyfforddwr dy hun, Dylan, pa mor anodd yw pan mae 10 pwynt o bwlch. Mae'r bwlch yn enfawr, o ran Pen-y-bont, fel i ti'n cadw'r chwaraewyr i fynd yn ystod y rhediad anodd yma? Ie, ti'n iawn. Falle dim edrych ar y bwlch, ond canolbwyntio, wnaethon ni gweud ar y cychwyn fyna, perfformiad, na'r peth bwysig, a maen nhw ar rediad gwael, ond bydd yna elfennau o'r perfformiad bydd Rhys Griffiths yn hapus gyda, adeiladu ar rheina, ond canolbwyntio ar ble mae angen i nhw wella. A yn sicr yn amddiffynol, bydd hwnna'n un peth le fydd Rhys Griffiths wedi bod yn gweithio'n galed ar tîm fforddi, a bydd nhw'n edrych i weld lot well heddi, a bydd angen achos mae siŵr gwmwys o chwaraewyr talentog gyda Cei Connah. Ie, mae'n brynhawn enfawr i'r ddau dîm. Wel, mae rheolwr Pen-y-bont Rhys Griffiths wrth gwrs wedi cael ei wahardd yn ystod y gemau nesaf yma. Felly, mae is-rheolwr y tîm Owain Wallow wedi bod yn siarad gyda Ifan. Well, Owain, a week on from that defeat against New Saints, how do you reflect on it? Well, we've had some honest conversations this week, and we've addressed everything internally. We feel like we've prepared well, we've worked hard, and we've had a good response from the players and the group as a whole. And it's just about understanding the game plan and what we want to do and putting that into practice today. It's a wonderful opportunity for us to get back to winning ways and to show ourselves, basically, and to show the reflection of what we are and what we are as a football club. Today, obviously, a big challenge. Again, like last week, Nomads today, what do you expect from them? I expect a high level. They're obviously having a good season, but to be honest with you, every game at the moment is a difficult game. There are no easy games.
We felt that way during phase 1 as well. So again, we're concentrating on ourselves. We've prepared ourselves. We've set the team up with the focus on ourselves. And hopefully, if we can follow the game plan, we can be competitive and get something out of it. Diolch, Owain. Thank you. Diolch. Owain Wallow yn barod amdani felly, ac i ni bron yn barod I fynd fan hyn Pen-y-bont. And your usual reminder that we do have English language commentary available for this one. Mark Jonah Jones is alongside Kath Morgan. I'm sure they would love to have your company this afternoon. A fel ych chi'n gallu gweld, mae'r tîmau yn barod I fynd, felly draw ni at ein tîm sylwebu ni Dylan Blaen sydd wrth ochr Ifan Gwilym. Diolch, Sioned. Prynhawn da bawb getre. Croeso I Stadiwm Dragonbet a'r Prynhawn. Dydd Sadwrn braf, dydd San Ffolant a pa beth mwy rhamantus na gwario awr o hanner mewn gantri gyda Dylan Blaen sy'n newydd ymuno gyda fi lan fan hyn. 10 pwynt sy'n gwahanu Pen-y-bont a Cei Connah yn hafl Uwch Gynghrair Cymru. Ac os yw Pen-y-bont am gair bwlch, mae 2 beth allweddol sydd angen digwydd heddi. 1, ymateb i'r golled fawr na penwythnos diwetha, 6-0 yn erbyn y Seintiau Newydd. A'r peth ail beth, torri rhediad digiro Cei Connah. 1 gêm ar 15 yw'r rhediad yn Uwch Gynghrair Cymru. I'r ymwelwyr ar hyn o bryd. Ail safle yn sicr o gyrraedd Ewrop eleni, a Cei Connah sydd yn y safle yna ar hyn o bryd. Mae'n edrych fel tipyn o dalcen caled I Ben-y-bont pan ti'n edrych ar rhediad y 2 dîm yma I newid y momentum ar hyn o bryd. Ydy, ar bapur yn y fe, mae'n edrych yn anodd iawn. Gyda'r rediadau hefyd, 1 tîm llawn hyder, a wedyn tîm arall sydd yn chwilio am pwynt I ddod. Dweud hynny, ti'n bod, mae'n chwaraewyr profiadol yn y garfan gyda Pen-y-bont, a yn amlwg bydd angen I nhw I sicrhau bod nhw yn troi fyny a rhoi perfformiad mewn heddi. Tipyn o brofiad yn dod fewn i'r tîm. Mae Davies yw'r capten yn lle Cain Owen, un o'r newidiadau sydd yn colli profiad falle. Cei Connah yn siarad gyda John Disney cyn I. Falle ddim disgwyl bod yn y safle yma, ond maen nhw'n edrych fel sy'n nhw yn eitha saff yn yr safle. Ydyn, maen nhw wedi cael tymor arbennig a rediad arbennig yn y fe. A mae hefyd angen, ti'n bod, pan ti'n rheoli, I rheoli disgwyliadau hefyd, a mae beth mae John Disney yn neud, ti'n bod, oedd yn gwybod oedd lot o newidiadau wedi bod, oedd yn bwysig bod yn neud na cychwyn y tymor, ond bydd wrth I bod gyda'r rediad maen nhw arno, yn sicr. O ran y tîm ydy, 3 newid I Ben-y-bont ers y golled fawr yna penwythnos diwetha. Billy Borge, y chwaraewr lleol profiadol fewn yn lle Jack Clay, y chwaraewr ifanc Jacob Jones fewn yn lle'r capten Cain Owen, fel o'n i'n sôn, ac Ethan Can yn dechrau gêm gyntaf i'w clwb newydd. Dim newidiadau I Cei Connah ers ei gêm cyfartal nhw yn erbyn Carnarfon penwythnos diwetha. 1-1 oedd I fyna gyda Rhys Hughes yn sgorio gol Cei Connah. Rhys Hughes, prif greuwr y Gynghrair yn gobeithio ychwanegu at y 4 gol mae fe wedi sgorio yn erbyn Pen-y-bont tymor yma yn barod. Ni gweld y system fan hyn gyda 3 yn y cefn, ond diddorol I weld a wneith nhw dechrau fel hyn. Mae wedi newid tyma bach, ond yn sicr bydd e'n braf gweld Ethan Can yn dechrau I gêm gyntaf dros Ben-y-bont heddi. A bydd e'n sicr bydd e'n edrych I redeg y llinell flaen a creu gwagle I Wood a Pritchard tu ôl. A wedyn o ran Cei Connah, ti'n bod y tîm cysondeb yn y tîm, ond cysondeb yn y system hefyd. Nathon ni sôn cyn y gêm yn byti pwysigrwydd Hughes a West, ond yn amlwg Woodcock yn arwain y llinell blaen, ond bydd yn ofalus gyda Hughes yn mynd allan tuag at yr asgell chwith na I ffeindio gwagle hefyd. A dyma fe, na bod yn dda iawn Ethan Can, dechrau gêm gynta ar ôl o rwyddo o ôl yn elli, a bydd angen I amddiffynwyr Cei Connah I sicrhau bod nhw yn cael eu safle cychwyn nhw yn barod fyd. A wedyn Callum West, tymor mor dda, mor belled, fel nathon ni gweud, fe yn creu'r cyfleuon hefyd I Hughes yn ymosod I Cei Connah. Bryn Malcolm Jones sy'n cadw golyg arno nhw yn y canol heddi. Ar fi'n dechrau'r gêm yma. A'r chi gyda gan Owen Pritchard yn ôl at y golwr Luke Armstrong. I'r gornel mae'n mynd. Wood
Tio ro pwysau ar James Jones, chwaraewr newydd i Cei Connah yn y ffenest trosglwyddo yma. Tipyn o newidiadau wedi bod i'r ddau dîm. Ethan Can ni wedi bod yn trafod yn barod. Un o'r enw mwyaf sgiliau da gan Rhys Hughes fyna yn trio rhyddhau Callum West, cydfuno da gan Cei Connah. Maen nhw yng nghwrt Cosby Pen-y-bont. A'r cyfle yn cael ei golli, ond am sgil fyna gan Rhys Hughes. Dangos i hyder yn gynnar yn y gêm fan hyn. Rhys Hughes, nath ni wedi sôn lot amdano fe. A dyma'r sgiliau sydd gyda fe, ti'n bod, a'r hyder i wneud hwn hefyd. A ni'n gweld yn barod cyfuno gyda West. Woodcock yn wneud y rediadau yna. Mae hwnna'n arwyddion dda i Cei Connah, ond yn amlwg yn cibolwg i Ben-y-bont am beth sydd ddisgwyl yn ystod y gêm. Wnaethon nhw roi clip mas ar cyfryngau cymdeithasol Sgorio, Lee Trundle yn gwneud sgil tebyg. Rhys Hughes wedi bod yn gwylio falle. Y penio gan Ben Nash ymlaen tuag at Max Woodcock, ond Nathan Williams sy'n penio. Cael ei gasglu gan Callum West. Methu gadw gafel ar y bêl. Armstrong yn clirio dan bwysau. Wood. Nôl at Mae Davies. Hughes ar lawr, dim trosedd yn ôl Bryn Markham Jones. Bale yn trio cael ei yrru tu ôl i Ben Nash. Ethan Can dal, tipyn o rhedeg yn. Ethan Can, mae'n rhywbeth mae'n chwaraewr bywiog iawn. Odi, bywiog, mor weithgar. Ond yn bell waith gyda fe, ti'n goffod, ti'n bod ni'n canolbwyntio gyda fe pryd i bwyso, ond dim bwyso wrth unan oherwydd mae'n waith jyst gwastraffu egni, wedyn mae'n rhwydd i chwarae o gwmpas felly hwnna'n rhywbeth fyna. Goffod penderfynu pryd i cael lawr y golwr. Pritchard i'r canol at Clayton Green. Jones. Nôl at Williams. Methu canfod Ethan Can. An Cowan yr amddiffynwr. Cook yn y canol yma at Hughes. Mae'n ddau'n rhedeg o'i flanau. Hughes mynd i hynna i ddwylo Luke Armstrong. Yn gynnar yn y gêm fan hyn, ni gweld yn barod faint fo cyffyrddus mae Cei Connah ar y bêl mewn meddiant, a wedyn Rhys Hughes y tro yma yn dod a camu mewn i'r pocedi yna le mae'r amddiffynwyr wedyn gafo penderfynu a dyn nhw'n mynd gyda fe neu gadael yn mynd mewn a amddiffyn y gwagle tu ôl tro yna, ond nhw'n gadael yn mynd mewn, ond wedyn na'r problem yna fe, mae wedyn yn cael y bêl yn gallu troi a mynd at y gol. Gael golwg arall ar y drosedd yma gan Nabdi Sharif ar Mae Davies. Mae'n un o'r un anedd le ti'n gwybod bod ti ddim yn ennill y bêl a ti jyst yn rhoi dinan mewn safle le ti'n yn gwarchod y gwagle wedyn i'r amddiffynwyr cael peniad glir a y tro na y dyfarnwr yn glir yn gweld bod yna bloc wedi bod a cyfle fan hyn nawr i Pen-y-bont i roi'r pêl mewn i'r Cosby. Pritchard ar arwydd. Penir mas gan Cowan. Wood, cyfle arall i Pritchard, groes i fewn a Woodcock yno. Pritchard am gadael Mae Davies i gymryd y tafliad. Tebio bydd hon trio mynd yn hir fewn i'r cwrt. Ben-y-bont Wood. Pritchard yn aros amdani. Tafliad gynnar i Mae Davies. Ben Nash yn ennill peniad a Rhys Hughes dros i ysgwyddau i glirio. Cyffyrddiad da. A mae Cook di mynd. Wel, ni'n gweld Corey Shepherd yn neud hyn yn aml. Jacob Cook ddim yn taro'r nod. Ti'n bod nath e cael cibolwg lan a gweld y golwr oddi ar i linell a wedyn ffansio'r cyfle. Ond jyst ddim cweit yn cael y cyffyrddiad ar y bêl. Ond Woodcock fan'na, dyniad ar arbennig, dau chwaraewr o'r gwmpas ond jyst y cyffyrddiad a'r cryfder na, ti'n bod dwi ddim yn chwaraewr fawr iawn, ond mae cryfder yn ardderchog fan'na i sicrhau bod yn cyfuno chwarae. Dal yn y munudau agoriadol, Luke Armstrong. Neu gerri lan tuag at y llinell hanner. Abdi Sharif sy'n ennill y peniad. Ni'n gweld y tacteg na'n aml cicio tuag at Mae Davies, mae'n mor dda yn yr awyr, ond Sharif yna yn darllen y bêl, cyn ennill yn dda.
Mae Davies fydd ar tafliad. Cerddio ymlaen. Can ar flic. Wood yn cael ei wasgu i'r yslis. Tafliad i Mae Cei Connah. John Disney. Yn canmol. Mae'n hyn waith tîm. Mae pawb yn tynnu at ei gilydd i wneud siŵr bod y rhediad yma'n cyd-fynd yn cael gynnwys yr eilyddion sy'n dod oddi ar y fainc. Ie, mae'n iawn. Mae'n sgwrsio gyda fe cyn y gêm wrth i fodd gyda'r rediad, ond yn aml, na beth yw'r pres bwysig i rheoli garfan yn y fe. Mae'n holl bwysig, a pam mae chi'n ennill gemau, mae lot hawddach mewn ffordd, ond mae amlwg bydd angen y garfan, a mae hwnna'n yn bwysig iddo fe wneud yn amlwg. A Nat Woodcock. Aros am y bêl gormod. Williams yn un ddau, dwy'n y bêl, a Pritchard yn ei gyrru lan teg at Ethan Can. Can i giro Declan Poole. Poole yn dal i dir. Jacob Jones. Clayton Green. Llwyddo cael y bêl fewn i'r Cwrt Cosby. A Poole sy'n clirio. Ie, Ethan Can unwaith eto ti bod yn gwneud y rhediadau yna, ond yn aml, achos bod sydd wedi gwneud y rhediadau tu allan a i mas i'r asgell, wedyn, pan chi'n croesi, dyw'r ymysodwydd ddim yn y Cwrt Cosby, yn rhywbeth o'n ni'n goffa gweithio'n aml gyda, i sicrhau bod chwaraewyr eraill yn gwneud y rhediadau yna mewn i'r Cwrt Cosby, so fydd yn edrych am Wood, ti'n bod Pritchard i cyrraedd y Cwrt Cosby yna. Williams mad Can. Giro Cowan. Clayton Green. A na, at Nathan Wood. Ben-y-bont yn ôl at y llinell amddiffynol yna ar y llinell hanner. A heibio i Jacob Jones. Ni'n meddwl, taw yn fyna, mae Rhys Griffiths, rheolwr Pen-y-bont, sydd wedi cael ei wahardd am y gêm yma. Hwn yw i drydedd gêm allan o 6 wedi wahardd. Ydy sylwadau nath yn wneud ar ôl y gêm gwpan fan hyn, gollen nhw yn erbyn y ffrint ar giciau'r smotyn. Nash. Mas at Abdi Sharif. Edwards yn y canol. No Edwards. James Jones at Cowan. Tipyn o wynebau newydd yn y cefn i Cei Connah. Declan Poole. Bell o fod yn enw newydd. Yn brofiadol yn hyn. Enw angharfan Cei Connah. Ben yn bwnsio o flaen Ethan Can. Wood dros i'r sgwydd yn gwybod bod Ethan Can yna, ond a bêl jes allan am dafliad. Ie, ti'n gweld bod nhw'n ymwybodol yn barod bod nhw am roi Ethan Can mewn i'r gwaglen a tu ôl yr amddiffynwyr, ond bod hwnna bach yn obeithiol dros i ysgwydd yn neud yn anodd. Ond ti'n bod y ddwy dîm, unwaith maen nhw'n cael meddiant yn edrych digon cyfforddus, felly Cei Connah bach fwy cyfforddus a bach fwy o feddiant ar hyn o bryd, ond Pen-y-bont i dechrau yn weddol hefyd. Green yn ei chwipio ei lan teg at Ethan Can. Unwaith eto, bêl yn bwysio o flaen Ethan Can, methu cael llawer o look yn derbyn y bêl. Peniad pwysig gan Rhys Hughes fyna, jyst i gadw momentum yn mynd mlaen i Cei Connah. Abdi Sharif fewn i hanner Pen-y-bont. Woodcock lawr y llinell, am Abdi Sharif ar lawr. Tackle gadan gan Ash Baker. Yn edrych yn tackle gadan iawn, nath e'n neud un wrthnos diwetha hefyd lan yn Saint Newydd. Ti'n bod mewn weld y bêl yna i ennill, dwi'n credu, nhw ar yr 1-2 lawr yr asgell fan hyn. Tackle da. Mae'n mynd trwy chrwywyr, ond mae'n ennill y bêl yn glir. Geic gornel. Yn gweithio tackle gadan Baker. Yw'r perygl ddim wedi mynd eto. Ond eisiau ni ffam deimlo hwnna yn weddill y gêm ddyn ni'n tybio. Ie, fydd e's sicr yn edrych dros i ysgwydd trwy nesaf fydd e o gwmpas Baker. Rhys Hughes a Geic gornel reit mewn i'r cwrt bach o'r peniad. Cael ei ddyrnu mas gan Luke Armstrong yn y diwedd.
Armstrong allan at Noah Edward, fe sy'n casglu nôl at Declan Poole. Mae Connah'n trio cadw y pwysau ar Pen-y-bont yn ei gwasgu nhw mewn at i cwrdd cosbi hunain. Jones mas i gwrdd ar Rhys Hughes sy'n cymannu ni mewn ar peniad. Tipyn o le gan Max Woodcock. Max Woodcock yn penio dros y traws yn diwedd. Ni'n sôn am beth i Hughes yn dod allan i'r asgell chwith ma yna fe. Croesi tuag at y postyn pella. A neb o gwmpas Woodcock. Neb o'i gwmpas, a mae hwn yn cyfle enfawr i Mae Cei Connah. Mae bach uwch benne, ond fi'n credu fydd yn siomedig dros ben fyna bod heb bwrw target. Achos pryder fan hyn i Ben-y-bont, edrych ar y goliad gyda nhw yn ildio yn erbyn y Seintiau Newydd wythnos diwetha, 6 gol yn cael ei ildio. Tipyn o nhw lle oedd llawer o le gyda chwaraewyr Seintiau Newydd yn y cwrdd cosbi. Dyna ddigwyddodd fyna. Yn sicr. Wood yn mynd amdani o bellter a dwylo saff gan Kit Magidson. Mae'n patrwm yn credu falle fod y ddau o fforddwr wedi gweud wrth i bod yr golwyr yma yn hoffi dod bant o'i linell, o'i golwr ifanc yna ddangos heddi. Yna'r ail tro ni gweld rhywun yn medru yr ergyd o bell. Dau golwr ifanc, y ddau o'r benthyg o glybiau proffesiynol Cymru. Magidson newydd ar bed, dod o Abertawe ar benthyg yn Mae Connah a Luke Armstrong ar benthyg o Gaerdydd. Y ddau yn y carfan Cymru dan un ar hugain ar hyn o bryd. Ni wedi bod yn gyfarwydd i gweld nhw yn carfan Matty Jones fyna hefyd, ond cyfle iddyn nhw nawr ar y lefel yma i datblygu mewn Ewrop Gynghrair. Cook mas at Poole. Cook, wel, colli bêl dan ni'n drad y bron i Ash Baker ddwyn oddi wrtho fe. Mae Poole dar bêl nawl. Mae Connah dal dar meddiant. Alan West, at Hughes. Lle gyda Rhys Hughes i edrych lan. Ddim yn mynd am yr ergyd. Mynd am y bas at Abdi Sharif a mae allan am gigol. Ond Hughes unwaith eto yn fe. Just yn symud i safle yn bellwaith allan i'r asgell. Wedyn mewn bant o'r asgell, dod yn fyr. Mae yn chwaraewr mor dda yn fe, yn just medru ffeindio'r gwagle yna. Ond yn mynd nôl at y cyfle Woodcock. Ti'n bod, gyda 3 amddiffynwr cefn, bydd nhw'n siomedig iawn bod Woodcock wedi cael gwmpas o gwagle yn y cwrt cosbi fyna gyda'r cyfle. Ti'n gallu gweld y pip o mas drwy'r ffenest fyna. Bydd yn anodd Rhys Griffiths, ti'n bod yn amlwg yn gwybod bod hwn yn dod a bod e'n mynd i fod oddi ar yr yslis. Ond ti'n bod mae Owain Wallow, fforddwyr eraill gyda nhw fyna, bydden nhw wedi gweithio trwy'r wythnos. Cyfle wedyn iddo nhw i cael y mewnbwn yn ystod y gêm. Owain Wallow, sy'n siarad â cyn y gêm. Mae fe hefyd ar fainc, so bosib welwn ni fe'n cael argaff o'r gêm o'r cae hefyd. Bydd nhw edrych falle am y gol fel yna gath ei gael yn y Seintiau y dechrau tymor yn credu. Poole. Cowan ar draws y cefn at Ben Nash, y capten. Mae Connah heddi. Hughes. Sy'n bas. Tair yn gipio gan Pritchard, ond mae fe'n cael ei rithro mas tuag at yr yslis. Mae hwn yn tactig, ni'n gweddol ni'n fel ystretha gyda Seintiau hefyd yn fe. Mae gyntaf maen nhw yn ildio meddiant yw i ennill y bêl nôl mor gyflym maen nhw'n gallu, yr counter-press fan maen nhw'n gweud. Mae'n aml ti yn gallu neud, oherwydd os ti roi meddiant man, mae lot o chwaraewyr gyda ti o gwmpas y bêl, felly i medru ennill y bêl nôl yn gyflym yw tacteg fyna'n glir. Sharif y tafliad. Wel, foul throw. Mam gymryd y tafliad eto, ond mi oedd y tafliad yn mynd syth at Nathan Wood. Fantais? Fe'n cael lawr ar gol. Sa'n siŵr am y reol i fod yn onest.
Dwi'n siŵr os oedd amddiffyn Cei Connah yn barod am y rediad yna gan Nathan Wood. Fi'n siŵr, neu fi'n tybio bydde tîm y ffordd i Pen-y-bont wedi elltio nhw wedi just chwarae ymlaen o fyna. Cyfle arall wedyn ni Sharif daflu i fewn. Ni edrych eto. Ni gweld fan hyn. O ie, i droed Kevin bant o'r llawr fyna yn glir. Can rhoi gorff rhwng Cook a'r Bêl. Protestio bod wedi cael ei dynnu lawr wrth trio pasio ymlaen. Mae'r Bêl gyda'r crysau coch. Ydych yn gynnar ar y partneriaeth mae Can a Wood. Ti'n bod, os ti'n meddwl yn byti cydbwysedd rhwng chwaraewyr yn y llinell blaen, mae na elfen dda ti'n edrych o ran y chwaraewyr yma. Un, falle Wood sydd yn gallu camu mewn a cael y Bêl a troi, a wedyn Can yn redeg mewn tu ôl. Ti'n meddwl bod y partneriaeth na yn falle mynd i fod yn un diddorol i gwylio dros yr misoedd nesaf? Partneriaeth newydd, nid yn yma. Wrth gwrs Noah Daly hefyd ar y banc. Noah Daly a James Crawl, prif sgorwyr hanner cynta'r tymor i Ben-y-bont. 1 ar 10 gol i Crawl, mae fe nawr dacas newydd. A 10 gol i Noah Daly ar y fainc. Tipyn o goliau ddim ar y caf yn hyn. Ti'n meddwl falle os na elfen ffitrwydd neu rhywbeth bod Rhys Griffiths yn edrych ar meddwl bod yn dda i cael chwaraewyr i ddod ymlaen pan mae egni gyda nhw ar diwedd y gêm, falle pan mae fwy o gwagle. Ond diddorol bod nhw wrth gymaint o goliau ar y fainc. Johan Phillips hefyd ar y fainc yn nawr. Cei Connah sy'n pwyso ymlaen. Noah Edwards yn ennill cic gornel. Heb sôn lot am Noah Edwards unwaith eto heddi, ond eto chwaraewr allweddol. Gweld falle yn camu mlaen bach mwy, a cael bach mwy o rhyddid i ymuno gyda'r ymosod. Hwna'n rhywbeth eto gyda chwaraewyr sydd o flanau, falle yn cadw meddiant, bod yn y cyfle i cyrraedd Cwrt Cosby. West. At Hughes. Croeso wedi cael ei glirio gan Ethan Can. West. Mewn. At Woodcock. Wel, mae yna alwad bod wedi mynd mas. Wel, diwch chwaraewyr Pen-y-bont ddim yn gytuno. Armstrong ddim yn gytuno. Gen i eld eto. Then rediad da gan Woodcock. Nathan Wood sydd nôl yn amddiffyn yn cael y cyffyrddiad, ond mae'n edrych fel bod Armstrong yn dod o draws a cael y Bêl cyn fod e'n croesi'r llinell, ond llimanwr yna i edrych. Wel, mae Rhys Hughes yn cymryd cic gornel. Mae'n mynd at y posti pella. Cael ei benio mas. Richard yn dilyn Noah Edwards. Poole. Eithin nôl at Noah Edwards. Y croesiad. Mae'n heibio i Joe Woody Wys. Gasglu gan Jacob Jones sy'n clirio. Sharif. Mae Davies yn syth wrth i gefnau. Gwych gan Pen-y-bont. Nathon ni sôn yn byti gwagle gath Woodcock yn y Cwrt Cosby yn gynharach o'n croesiad, ond fyna ti'n gweld nhw gyd yn amddiffyn y Cwrt Cosby, ond wedyn nathon nhw'n chwarae Bêl lan, Can yno, a wedyn Mae Davies camu allan yn gyflym fel bod nhw wedyn yn ennill meddiant lan y ca. Cyfle fan hyn de. I Ben-y-bont trio troi'r momentum. Cei Connah sydd wedi bod yn pwyso. Mae'n ail dro nawr Ethan Can i flicio'r Bêl tuag at. Dwi'n gwybod mae'n anodd o chwaraewr y gwmpas, a mae angen i fe flicio'r Bêl tu fewn. Mi hala amddiffynwyr Cei Connah i amddiffyn unwaith eto. Di Sharif o'r diwedd yn rhyddhau'r Bêl. Hughes. Mynd lawr. Dal i bigwrn. Mae Speaker ar herio'n hwyr. Ti'n bod Rhys Hughes wedi cael bach o gwagle a tro yma a Speaker bach yn hwyr, braidd yn hwyr. Fi'n credu tro blocio'r Bêl, ond wedyn mae'r momentum yn cyfeiriad mewn i Rhys Hughes. Mae Davies. Dros wedi cael ei rhoi tro yna.
ti'n gweld nhw, pan maen nhw'n cael y cyfle i roi trod mewn, maen nhw'n amlwg yn rhywbeth maen nhw am i wneud. Mae'n bwysig yn llaeth pan ti'n chwarae erbyn chwaraewyr mor talentog i bod nhw yn edrych dros i ysgwyddau, bod nhw dim yn teimlo bod gyda nhw'r gwagle ar y ca. Mae'n angen nhw teimlo bod yn gêm cystadleuol, so da i weld o ran Ben-y-bont. Dod mas at Cowan. West. Ddim digon cryf i ddal y bel lan. Clayton Green. All at Billy Borge. Williams at Can. Bale nôl. Da Cei Connah. Declan Poole fan hyn. Dros 200 o gemau yn Uwch yng Cymru i gyd i Cei Connah. Tipyn o'r chwaraewyr ma'n cael nifer fawr am ddangosiadau, ond pryn mae rhai sy'n aros gyda'r un clwb fel Declan Poole. Ie, a na fatha clwb yn edrych amdano fe bod y cysondeb na wedyn o ran chwaraewyr. Poole yn arbennig dros y blynyddoedd i Cei Connah ar yr asgell dde. Cowan mewn canol at Margetson. O, bron o fod yn eiliad fyna. Sori, dorri ar draws Dylan. Can yn torri cael lawr ar y golwr. Ie, na, ti'n bod hanner cyfle. O'n i'n sôn cyn y gêm hefyd yn beth i cael lawr y golwr. Ni'n siarad o John Disney oherwydd ti yn gweld gyda Kit Maddison, mae'n rhoi hanner cyfle i'r ymysodwyr. Mae'n un sydd yn cyffyrddus iawn gyda'r bel, ond yn bell waith, ti'n bod, mae'n edrych am troiad neu rhywbeth a darllen y chwarae. A wedd hwnna'n rhywbeth o'n i yn canolbwyntio gyda Ethan i cael lawr Kit Maddison, ond mae'n golwr sydd yn digon parod gyda'i drad, ond rhywbeth falle i edrych am. Dwy gol i Ffyncant ymwyr yma. A un nhw wedi dod o sefyllfa tebyg. Ie, pan mae dati chwaraewr sydd mor gyflym a golwyr sydd yn meddwl bod yn digon gyffyrddus gyda'r bel, mae'n hyd falle'n tacteg i defnyddio i gyflymder i gael lawr. Ie, fy'n y met fi'n credu nath e cael Sam Seigel lawr. Nash. Nash yn cario ddwfn mewn i hanner. O. Wel, mae wedi Sharif ar lawr eto. Diffyg disgybleth yn dechrau mewn i chwarae Pen-y-bont. Ie, ti'n bod, Miles Davies tro yma, rhoi bwysau ar, ti'n gweld e fan hyn yn parod. Mae gyntaf mae'r bel yn cael ei basio, mae yna, ond Sharif yn weddol clefer fyna, jyst yn cael ei drod o gwmpas y bel, gwarchod y bel, a wedyn unig ffordd i Miles Davies ennill yw i mynd trwy Sharif a roi'r cic rydd bant. Hughes ar cic rydd. Can fod neb. Siomedig. Declan Poole sydd yno i gasglu. Poole at West. Tipyn o le gyda West nawr. Di gael o'r bre ymlaen. Be mam wneud dyddi. Oedd y gwagle na i flaen e'n cael eitha cyflym. Ond mod o oedi e nawr. Pen-y-bont sy'n trio torri. Clayton Green y bach o sgiliau. Ddim yn mynd unrhyw le yn y diwedd. Ie, yn anodd yn rhaid pan ti'n gwrth ymosod, os y cyflymder dim da ti'n mynd y hun, ti'n rhaid yn meddwl, rhaid, troi, ailgylchu'r bel a wedyn cadw meddiant yw'r peth i wneud. Hughes wedi mynd yn hir, bydd o'n yn gofyn tipyn wrth Max Woodcock. Dyn ni weld yr keep-ups ma gan Clayton Green. Bydd y record i wrth redeg. Wrth redeg. O, dim gwybod sy'n nas yn credu. Ond ni well heb y bel. Wel, mae'n gyfnod 6 gwlad hefyd. Rownd adeg Sanffolant ac Cymru yn chwarae getre yn erbyn Ffrainc. Felly, dim trip i Baris ar penwythnos Sanffolant. Mae'n rhaid i chi fynd i chippy lane neu rhywbeth y lle ni. Ond gwylio fe'r S4C, falle. Opsiwn gorau. Dyna ni'n gweud. Callum West. Declan Poole. Connah gyffyrddus mewn meddiant.
So adeiladu. Os ti siarad cyn y gêm am beth ti canolbwyntio ar y perfformiad mwy na'r canlyniad. O ran y perfformiad, ni dros hanner ffordd trwy'r hanner cynta. So bydd Pen-y-bont yn hapus y perfformiad hyd yn hyn? Bydd e'n sicr, ond am y cyfle Woodcock. Ti'n bod, os honno'n mynd mewn, mae'n newid pethau, ond yn gyfan gwbl fi'n credu fydd e weddol hapus. Beth ni yn gweld yn y fe, maen nhw digon barod i eistedd tu ôl y bêl, Wood a can lan y car yn erbyn y tri gyda falle no Edwards yn camu mewn, hwn yn okay. Ond wedyn pan mae'r bêl yn cael ei wario mewn i hanner nhw, ti'n gweld wedyn y pwysau yn dod mlaen yn y fe, mae chwaraewyr i gyd wedyn yn rhoi pwysau mlaen, medru enll y bêl nôl. Green sy'n dal i dir fyna, ennill y bêl oddi wrth Jacob Cook, dim trosedd chwaith, gwaith da gan Green, mae wedi cael y bêl lan at llinell hanner. Green a Baker yn amlwg yn nhw yn yr safle canol can a gwarchod yr amddiffyn. Ond pan maen nhw wedi ennill y bêl nôl, maen nhw wedi bod yn dda jyst rhan fwy o'r amser yn cadw meddiant wedyn a jyst cael ei penne lan, edrych o gwmpas a wedyn medru wneud y pas. A wedyn Ethan Can fyna wneud yn dda gyda dau o gwmpasau yn ennill y tafliad. Wood, holl ffordd nôl at y golwr, Armstrong, Davies, yn cael ei giro yn yr awyr fyna gan Abdi Sharif. Cyfle i Mael Davies godi o'r tir. Edwards, pas dda, at Callum West. Jyst yn cymryd eiliad i reoli'r bêl. Mae'n llwyddo gael y bêl at Rhys Hughes. Nawr Sharif, oes croesiad. Mae'n bêl dda, ond heidio i bawb, neb yn cael cyffyrddiad arni. West sy'n casglu. O, na law, edrych sy'n yn wyneb Ash Baker fyna, dim llawer o protestio. Ni'n clywed y floedd o'r ystlys fan hyn i cael amddiffynwyr allan pwysau ar y bêl. Sharif at Hughes. Hughes yn cael tipyn o'r bêl ar draws Calm yn mynd treindiad Dan Cowan. West, Esther llithro fan awr, trio curo Jacob Jones. Ni edrych ar y Brynedd Callum West. Cyffyrddi. Mi oedd yna gyffyrddiad bach i'r gwyneb, ond... damweiniol, ti'n bod, ti'n mynd bellwaith yn defnyddio y breichau i rhoi gwagle rhwng ti ar amddiffynwr, ond Baker wedi rhoi cwpl o tackles ffyrnig mewn hefyd, felly gweld y brwydr na mynd mlaen. Pritchard yn gofyn am y Mae Cei yn fyna o'n tafliad i Mae Cei Connah. Jones at Nash. James Jones yn ei rwyddo o gair. Trip fer dros y ffin. Ddim angen mynd dros y ffin, mae Cair yn o fewn ffiniau Cymru. No Edwards. Pen-y-bont digon parod fan hyn, ti'n bod, dyw hwn ddim yn achosi unrhyw broblemau iddyn nhw. Maen nhw'n cadw meddiant yn amlwg, ond dyn nhw ddim yn mynd unrhyw, does dim gwagle. Pawb jyst yn neud i swyddi, canolbwyntio, dilyn rediadau. Nash yn mynd am y bêl hir. Wedi wist ar peniad. Davies i glirio. Y bêl ar lawr o'r diwedd. Mae Pen-y-bont yn ei dwyni. Baker unwaith eto, ti'n gweld Baker y Green, mor allweddol yn y pocedi na, ennill y bêl nôl, ond bydd Pritchard bach yn siomedig fyna, ddim i ffeindio chwaraewr mewn crys glas. Cowan at Jones. A West. Gyd yn enwau newydd i'r Gynghrair o John Disney yn
yn eu canmol nhw cyn y gêm hefyd. Gweud bod nhw wedi bod yn ffantastig. Y chreuwyr newydd, enwau newydd i'r Gynghrair. So nhw wedi arwyddo pobl fel Deli Ishmael, Jason Oswell, ond yr enwau yma fel Cowan, Cook, Callum West, nhw yw'r rhai sydd wedi bod yn denu sylw ac yn creu argraff, ynddo fe? Ie, yn sicr. Ti bod yn wedi rhoi'r goliau West wedi sgorio, dwi'n meddwl yn nebyn y seintiau newydd. Mor cyfforddus yn teithio gyda'r bêl. Anodd i ddarllen trwy ffordd mae'n mynd i mynd. A fel nath ni gweud wedyn, achos o'ch chi goffod edrych ar ôl fe eisiau gymaint, mae'n creu fwy o le i Rhys Hughes. Be sy'n diddorol falle gweld yw Woodcock sydd yn arwain y llinell blaen. Yn edrych am cyflymder falle yn y llinell blaen na, gyda'r chwaraewyr sydd gyda nhw yn yr safleoedd na. Sheriff yn y cwrt, trio troi, trio creu'r lle, mae'n asodiad bach at nhw Edwards! A mae'n arbediad pwysig fyna gan Luke Armstrong. Wel, nathon ni sôn am beth i Noah Edwards yn cyrraedd y cwrt Cosby, a dyma fe. Mae'n cael y cyfle just tu allan i'r cwrt 6, mynd yn gywir ar draws y golwr, ond i fod yn teg i Armstrong fan hyn, ar blaenau Droed, a wedyn darllen yn dda, cael yr arbediad ac yn bwysig ar yr ail bêl na hefyd. Ond cyfle dda fyna i Edwards. Ie, ni mae'n gallu canfod Cefn y Rhwyd, mi nath ar barcwain dew yn ebyn Llanelli Ffonotina. A mae'n gamsefyll gan Max Woodcock. O, hwnna'n gol bwysig hefyd, o'n i wedi sgorio gyntaf fi'n credu yn y gêm yna. Mae Edwards yn cael y gol. Camsefyll fyna Woodcock yn neud y rediad mlaen. Nathon ni sôn yn biti pwysigrwydd i wneud y rhediadau tu ôl yr amddiffyn, fel bod nhw goffa falle symud nôl gyda'i safleoedd cychwyn sydd yn creu wedyn y gwagle i'r chwaraewyr Hughes a West. A falle na pan mae Woodcock sydd yn arwain y llinell blaen dros y gêm oedd diwetha. Pawb yn croni gyda'i gilydd yn fyna, Ethan Can, Billy Borge, Clayton Green. Yn barod am y gic rydd yma. Luke Armstrong yn trio canfod nhw ar bêl reit fewn i canol y clwstwr yna o chreuwyr. Pen-y-bont methu manteisio. West. Trio'r flic mlaen tuag at Woodcock. Rhyddai nhw Edwards. Chreuwyr Pen-y-bont yn dda i ddod nôl. Dim gwir teimlad fel peryg i gael fyna. Wrth i Mae Cei Connah trio gwrth ymosod. Can ar ei frest. Ddim yn gallu canfod neb. So elfen o chwarae gyda chwaraewyr newydd yn fyna. Mae Davies. Heibio i Nash nawr, mae Can yn cael trod ar y bêl. At Wood, Pritchard sy'n tu ôl. Wood. Chwaraewyr mewn coch yn cau amdano fe. Mae'n cael y croesiad i fewn. Cael ei glirio mas gan Declan Poole. Pwy sy'n casglu? Baker. Allan at Mae Davies. Baker yn wyth eto. Siol Bastan tu ôl i lle yn Llanddiffynol. Baker a West yn brwydro unwaith eto. Mae'r brwydr bach yna'n tanio. Ie, hanner cyfle fan hyn, ond wrth i ni weld y pas yn dod nôl. Braidd yn hwyr mae'n edrych o'r ongl ma, ond yn amlwg y dyfarnwr yn agosach na ni. Bryn Malcolm Jones, heb weld unrhyw beth fyna. Ond hanner cyfle fyna i Ben-y-bont, croesiad mewn i'r cwrt Cosby. Unwaith eto, ddo, jyst sôn, Ethan Can wedi dod allan i'r asgell dde tro ma ac yn cadw meddiant, o wedyn oherwydd bod allan fan hyn, pwysigrwydd fyna yw bod y chwaraewyr canol ca yn cyrraedd y cwrt Cosby pan mae'r croesiadau mewn mewn, a wedyn dda fyna i Ben-y-bont gweld bod yna un neu ddoi yn y cwrt Cosby. Sy'n lletra sy'n cael ei benio mas gan Mae Davies. Davies nawr canfod Ethan Can, y bêl dros Ben Jones ac y penio hefyd, ond Ben Nash, y capten yn un dda i ddod nôl. Mae Davies, mae dal yn o'i Ben-y-bont. Ethan Can a Davies, parhau y rediad, ond yn cam amseru, mae'n gamsefyll. Ie, Ethan Can yn dangos fyna yn fe, beth Mae gallu wneud. Gyda'i gefn at gol yn gynta, fan hyn, gwarchod y bêl. Just braidd yn rhy gyflym fyna, Mae Davies wedi mynd cyn o'r bêl yn falle disgwyl tro cynta. Ddim bod Ethan yn mynd i cyfarthiad arall na. Un o'r reina sydd falle wrth i nhw dod yn gyfarwydd i chwarae gyda'i gilydd, bod y partneriaeth yn datblygu.
Nash mas at Hughes. Di Sharif yn o hefyd. Edwards yn y canol. No Edwards. Lle di chwarae tuag at Declan Poole, y bas ddim yn ei gyrraedd e. Jacob Jones i glirio. Safle cychwyn dda gyda'n Jacob Jones yna. Ti'n bod heb chwarae lawer yn ddiweddar. Cain Owen i mor gyfarwydd y gweld fyna yn yr ôl asgell chwyth. Ond, dechreuad digon solid gan Jacob Jones mor belled. Be unwaith eto gyda'r peniad allan am gic gornel tro ma. Just wrth i fi gweud y biti Jacob Jones, ond ti'n bod bwysig fyna bod e jyst yn amddiffyn yn fe. Sicrhau bod y bêl ddim yn mynd, ond Cain Owen yn enw ni'n gyfarwydd iawn fan hyn o ran Pen-y-bont. Yn siŵr os anaf heddi bod e ar y fainc, ond Jacob Jones cael cyfle i ddangos beth mae e gallu wneud. West gosod y bêl am y gic gornel. Chwaraewyr yn barod ar y postyn pella amdani, rhaid rhwng at y postyn blaen a Armstrong yn ei dernydd i allan yn gic gornel arall. Perig dal yno, Armstrong yn gweud bod yna dynnydd Cris. Gofyn am cic rydd, ond sa'n gweld lot na, ond peth bwysig o le a gath e i lawar y bêl. Pen-y-bont yn trio gwarchod y lle o gwmpas y golwr. Nathan Williams. Dal i dir. Dwn yn fer. Poole yn isel. Yna wyriad bach Woodcock o'r ergyd. Yn methu cael y bêl rhwng y crysau mewn glas. Mae dal yno Cowan. Ac mae No Edwards ar lawr. Beth y gwybod fyna, mae Ash Baker yn mynd i gael gair. Mae'n achos mae'n poen. A mae'r galwad gan Baker i dîm meddygol Cei Connah ddod mlaen. Cic fyr fan hyn, gylwn ni tipyn o'r ein wythnos diwetha. Hanner cyfle yn dod fan hyn, a wedyn wrth i'r bêl dod allan. Wrth i fe glanio, fi'n credu gos chwyth ei ben glin. Ti'n bod fan hyn, jyst wrth i fe glanio. I gos chwyth. A mae'n dal i ben glin yn syth, yn aml, yn anffodus pan ti'n gweld rhain wrth bod nhw'n glanio, bod y pen glin yn symud. Gobeithio i fod e ddim yn rhywael, yn amlwg, ond tîm meddygol mlaen nawr i edrych ar reolau. Wel, mae yna opsiynau oddi ar y fain, cyn i gweld Callum Bradley yn twymo lan fyna yn un ohonyn nhw, ond mae No Edwards o bawb yn chwarae'r mor allweddol i Cei Connah, yr engine yn y canol. Na'r gair holl cywir yn y fer safle, rhif 8 fel un ni'n gyfarwydd gyda mewn mynd bocs i focs. A gweld e nôl ar ei drad. Ond dyw e ddim yn edrych yn cyfforddus iawn ar hyn o bryd. Ond ti'n iawn, ni wedi gweld e cael un hanner cyfle yn barod, chwarae'r mor allweddol i Cei Connah. Da gweld, le mae'n camu bant. Dyw e ddim yn camu'n cyfforddus iawn, ond arwyddion dda. Pham gwelwn ni fe'n glanio'n syth, ond ti'n teimlo bod e'n mynd i fod yn anaf wael, ond ffodus. Peth yn edrych yn oce. A bydd e eisiau aros mlaen yn bydd o'n gwybod cymeriad No Edwards, dwi ddim yn fwy am Roes ffidl yn y to. Na, yn sicr na fe ti am yn chwaraewyr y canol ca. A mae'n un sy'n ar ddangos yn argyhoeddi. Yn rhoi 100% bob tro. Felly bydd nhw'n braf iawn i weld e'n dod nôl mlaen i'r ca yn amlwg. Pum munud yn weddill o'r hanner cynta. No Edwards. Am ddod nôl mlaen ar gyfer y 5 munud yna. A bêl syth allan gan Luke Armstrong. Droedd am bas tuag at No Edwards.
Sharif ar tabled felly wrth i ni agosau at yr egwyl. Mae Connah ar hyn o bryd lawr I 11. Iawn sy'n o Edwards ymlaen. Hughes. Un chwaraewr pwysig. Rhys Hughes yw'r un. No Edwards nôl ymlaen. Ie, braf gweld. Yn ddiffyn dda Ben Hughes fyna, dangos ei ar I drod chwith na'r peth pwysig na beth bydd y cyfarwyddiadau wedi bod yn yr ystafell newid cyn dod allan a'r amddiffynwyr yn wneud yn dda fyna. Troesiad i'r cwrt bach syth I ddwylo Luke Armstrong. Armstrong yn mynd am y bas hir allan at yr ystys bob tro. Ie, mae'n amlwg yn tactig bod nhw am fod allan fan hyn I Mae Davies, ond mae'r ddau cic diwetha wedi bod yn rhoi sal iawn a ti gweld yn siomedig, ond chwaraewr ifanc, mae'n goffo rhoi fe tu ole a symud mlaen i'r nesaf, dim teimlo pwysau wedyn o'r un nesaf a cadw wneud yr un camgymeriadau. Mae Reina wedi mynd, symud mlaen, cicio'r un nesaf yn lot yn well na beth sy'n holl bwysig iddo fe. Os angen dechrau meddwl am newid tacteg ar hynna? Ie, achos bod Sharif wedi bod mor dda yn yr awyr. Na'r peth, ti bod rhan fwy o'r amser ni'n bod gyfarwydd y Mael yn ennill pethau yn yr awyr, ond mae Sharif wedi bod mor dda yn yr awyr yn erbyn e. Mae siŵr o fod wedi ennill 80% o'r y duels na yn yr awyr. Wel, Armstrong mewn safle gwahanol trwyn yn nod. Byddwn ni'n tybio i'w cael I mewn i'r canol yn hytrach na mynd mas at yr asgell. Mae yna dipyn yr aros amdani. Ethan Can, agosa mewn glas ati, Borge, nôl at Can. I ddwylo Magidson. Neb yn rhoi pwysau ar y golwr yn y cwrt bach. Na, ti bod gyda'r gol, ond oedd angen I hwnna fod yn weddol special, so ni'n meddwl I curo ma just yn o fyna. Nash. Jones at Hughes ar y pen pella nawr rasgell dde. Hughes. Cook o flaen yn trio'r bas i'r gornel. A dwi'n meddwl bod Cook am rydych mas o le. Ie, Rhys Hughes a West jyst wedi cyfnewid safleoedd fyna am cryn dipyn amser. Callum West wedi cael 2 gol y mis yn olynol. Sgorio sgewn ni un arall sydd yn herio am y hat-trick yma heddi. Ie, a mae wedi bod yn gwych yn ydy. Cic well gan Armstrong fyna nawr sydd yn rhoi tafliad lan y ca na'r tactig na pam ti yn cicio tuag at yr asgell yw oherwydd os ti'r amddiffynwr yn ennill ti'n rhaid yn cael tafliad wedyn lan y ca. Pan ti'n cicio lawr canol y ca mae dwi'n dod syth nôl at y ti yn aml, felly na reswm am y cicio ti allan i'r asgell ma fyd. Wel, y tactic y gweithio ar hyn o bryd, Mae Davies yn cael ail dafliad. Ni'n gwybod Pen-y-bont yn gweithio tipyn ar tafliadau. Ti'n gweld wahanol patrymau o'r tafliadau hir neu rhwaith symudiad le maen nhw'n edrych I newid cyfeiriad y chwarae allan i'r asgell arall. Abdi Sharif sy'n cymryd tafliadau ar yr ystlys yma. Ie, gwylwn ni fe'n chwarae fwy canolog dechrau tymor, ond nawr allan fan hyn yn ôl ysgellwr chwith. Hughes ar lawr, Baker. Y gyffredin'r bach hwyr arall ar Callum West. Baker a Green o gwmpas Hughes a West trwy'r amser yn dyn nhw'n canol ca fyna. Baker ar bas mlaen tuag at Wood. Pritchard sy'n tu fas. Pritchard I giro yr amddiffynwr. I gwneud ac Abdi Sharif cyfle I golli fyna.
i Ben-y-bont. Ni'n mynd i dechnegol ar ddiwedd yr hanner cynta. 2 ohonyn nhw wedi ychwanegu. A te gweud os bydden y gol fan hyn i Ben-y-bont, bydden erbyn llif y chwarae? Credu ni, ti'n bod Cei Connah sydd wedi edrych bach fwy cyfforddus gyda meddiant. Bydd yn mynd diddorol gweld yr ystadegau, ond nhw wedi cael fwy o meddiant. Nhw sicr sydd wedi cael falle fwy o'r tiriogaeth. Pan mae Ben-y-bont wedi cyrraedd yr elfen ma o'r ca, dyn nhw heb really creu unrhyw beth glir o ran cyfleuon. Ond wedyn, ni wedi gweld 2 cyfle ar ochr arall o ran Noah Edwards a Woodcock. Ond bydd Ben-y-bont weddol hapus yn gyfan gwbl, bys ni'n gweud. Tipyn o chwaraewyr lan yn y cwrt yn aros am y tafliad, munud ar ôl y rhai sy'n cael ei chwnegu. Cyrraedd can, Baker, trio rheoli ar ei frest, trio gyrru mlaen i'r cwrt Cosby, mae fe ar lawr. Dim trosedd, Davies. Cyfle i Wood benio. A mae yna lawio gan un o chwaraewyr Ben-y-bont. Am bel gan Mae Davies fan hyn, nathon ni'n gweld yn aml yn neud hwn ar y foli. Cicio ar draws y bel, jyst i roi'r spin arno fe, a wedyn mynd hongian yn yr awyr ar y cyfle i Wood. Jacob Jones yn ein dda i fod yr ail bel, ond y bel yn adlamu lan i law a cic rydd i Cei Connah. Magitson yn hir. Eiliad yn weddill nawr. Rhywun yn gallu creu rhywbeth. Wel, dim yn y hanner yma, di sgôr i wi ym Ben-y-bont. Cei Connah ar ymwelwyr yn cael cyfleoedd gan gynnwys Noah Edwards, Max Woodcock hefyd yn un ohonyn nhw. Ethan Can yn dechrau am y tro cynta. Yw glwb newydd. Ddim yn creu'r llawer o argraff. Ac dewnwch da ni am yr ail hanner. Mae ar hyn byd yn Ben-y-bont dim, Cei Connah dim. Diolch yn fawr iawn i'n tîmau sylwebu ni fyddai a Dylan Blaen yn dadansoddi popeth o'r hanner cyntaf yna yn y man. Ond yn gyntaf, nithwr yn Uwch Gynghrair Cymru, mi oedd na 2 gêm arall a dyma beth ddigwyddodd. Williams yn chwilio am gymorth. Rhyw booth am y call i power oedd yna Joe Lloyd rwan ar ergyd. Ergyd wych gan Joe Lloyd i'r gornel isa. Ychydig dros 6 munud wedi chwarae. Joe Lloyd, bwled o ergyd i'r gornel. Mae call i power mewn i'r canol. Y peniad allan gan Matthew Chubb. At power. Croesiad yn un dofn tro yma. Teg at Sean Cronin ar y postyn bella. O'r peniad yna. Heibio'r postyn yn y diwedd. Pomo Wandwe, allan ar y chwith. Chwilio ymle groesi mae o, Sean Cronin oedd yno ar peniad. Dal yn y cwrt Cosby, Llanelli trio clirio. Jasper Payne, ergyd isel Payne! I'r gornel, bella. A Met Caerdydd yn gyfartal. Ergyd dda gan Jasper Payne. Not yn hir. Mae reit drwodd at Aman, ac yna, Corey Shepherd, a dyma Kenneth yn gorffen. Ac o ddim ar adael gleision wedi sgorio. Aman a Corey Shepherd yn cael y cyfleoedd cynta, ac yna'r bel yn torri, a Kyle Kenneth sy'n rhwydo. A Hwlffordd yn edrych i ddyblu mantais yn gyflym. A Bruzy tuag at Kenneth. Edrych i ddyblu mantais yn gyflym. A Bruzy tuag at Kenneth. A dyma Shepherd! Mae'n bollten arall. Gôl wych arall gan seren yr adar gleision, Corey Shepherd. Amen. Dyma Corey Shepherd sy'n y cwrt Cosby. Mae'n y gyfle i'r gydio. Bale yn torri'n garedig a Bruzy. Ac yna Corey Shepherd.
ac yn y diwedd mae Shepherd yn gorffen ail gôl y noson I Corey Shepherd, y drydydd i'r adar gleision. Tair gôl ar 3 phwynt nawr yn saff. O, camgymeriad gan y golwr Alex Brown, a mae di'n neud I fyny am hwnna. Brown, oedd o'n ffodus yn y diwedd. Holden chodi fyny tuag at Brobl ar y postyn pella. Brobl, cael ei wynebu gan Ford, chwilio fynd yn gynnar. Rwan mae'n mynd ar draws y cwrt. 6 a Jordan Williams. Prif sgoriwr Uwch Gynghrair Cymru. Brobl yn thynnu ar draws y corridor yn sicrwydd a neb ar gyfil. Jordan Williams I basio'r bêl I mewn. Hwna ty cefn I Bodnam yn y ras I Jordan Davies mae'n cyrraedd na flaen. O'r gorisiad ar draws y cwrt 6. Mae taro'r traws dod I ar Harris y Megau. Holden. Sodliad I lwybr Owen. So gyfal am yr ail o yma. Tackle a. Gan Ethan Roberts. Cyril rhaid fod yn malus. Megi Corsmotin. Cyril mewn yn hwyr. Brobl yn erbyn Brown. O dan y golwr yr athi fod wedi mynd y ffordd cywir. Ac allwch chi weld gweddill uchafbwyntiau gemau'r penwythnos nos yfory am 5 munud wedi 10 ac unwaith eto nos Fawrth am hanner awr wedi 6 ar S4C. Felly stym esgus I gadw llyged ar bopeth sy'n digwydd yng nghyngreiriau domestig Cymru dros y penwythnos. Reite, dylan blaen, mae'n ddisgwr fan hyn rhwng Pen-y-bont a Cei Connah binestri o'r hanner cyntaf. Ie, mae'n gêm digon tactegol, hynny di. Ni'n gweld y systemau felly yn caslo I gilydd allan. Cei Connah sydd wedi cael yn amlwg y cyfleoedd gorau, ond bydd Pen-y-bont digon parod dwi'n credu. Bydd Rhys Griffiths weddol hapus a beth mae wedi gweld, yn wedi gyda'r rediad maen nhw wedi bod arno, a di ildio sut gymaint o goliau wrth diwetha. Bydd e'n hapus yn amlwg yn mynd mewn I hanner amser heb ildio gyda'r llechen lan na, ac sicrhau hwnna'r diwedd y gêm bydd e dan bwysig iddo fe. Nawr, wnaethon ni drafod cyn y gêm, ond Rhys Hughes, dylan unwaith eto I ni'n gallu gweld just faint o ddylanwad mae fe'n cael ar y gêm, faint o ddylanwad mae fe'n cael o ran ymosod Cei Connah. Mae fe wedi bod yn briliant season hyn heddi. Ydy, mae arbennig yn ennig. Welwn ni hwnna, yn y munud gyntaf fi'n credu y sgil na, ti'n gwybod dangos faint o hyder y da fe. Ni'n gweld e fan hyn, dod bant o'r asgell, mewn i'r pocedi yna, ffeindio'r gwagle, cael y bel a unwaith mae'n redeg at y tîm, mae sicr o fygythiad yn ydy a ti'n goffa fod yn ofalus. Fan hyn wedyn aros allan ar yr asgell, a bob tro, ar y tro dde yna, croesiad mewn, gormod o le gan Woodcock fan hyn yn y Cwd Cosby, a ti'n bod ar ôl hwn nath Pen-y-bont gwella, ond yn sicr oedd nhw'n edrych ar ei gilydd fyna I gweld pwy oedd y marcio Woodcock. Ie, fi'n teimlo fel bod na amddiffynwyr yn y Gynghrair yn colli cwsg dros tred o Rhys Hughes tymor yma. 24 o goliau mae fe wedi cyfrannu o ran I Cei Connah tymor yma. Dim ond Jordan Williams o'r Seinti Newydd sydd wedi cyfrannu a sgorio mwy. Felly mae Rhys Hughes, mae fe'n dipyn o dalent. A wedyn ni, rhywun arall yn nhîm Cei Connah heddi dylan sydd wedi dal ein sylw ni yw Noah Edwards. Gath e gyfle a hefyd fi'n siŵr bod yna bach o ryddhad bod e dal ar y ca achos o ti'n poeni bach am y ffordd ddath e lawr ar ei benglinau. Do, ie, pam glanio dde, o'n i'n teimlo bod ei benglinau wedi mynd allan o'i lle yn weddol anodd fyna, oedd yn oce sydd yn dda I weld. Ond fan hyn ni'n gweld yn cyrraedd y Cwd Cosby ar yr amser cywir. Ti'n bod mae'n chwaraewr sydd lan a lawr, box I fox, a fan hyn yn achosi broblemau I Ben-y-bont, ond arbediad gwych fan hyn gan Armstrong. Ti'n bod mae'n neud yn dda Edwards ar draws y golwr, ond y golwr yn gyflym eto ar yr ail bêl fyna. Pwy ti'n credu dylan fydd y rheolwr hapusa hanner amser? Achos I ti'n teimlo bosib Cei Connah dylsyn nhw wedi cael gôl fach yn yr hanner cyntaf yna? Ie, ti'n teimlo, nhw sydd wedi cael y cyfleoedd gorau. Ti'n bod y ddwy gyfle ni wedi gweld fyna, reina'r cyfleoedd gorau yn y gêm. Dyw Pen-y-bont heb achosi unrhyw broblemau enfawr I Cei Connah, ond ni wedi bod yn sôn am beth i'r rediadau yma. Bydd Rhys Griffiths digon parod oherwydd y rediad maen nhw arno, a wedyn ni John Disney, ti'n bod bydd e digon parod o ran rai o'r faint o feddiant maen nhw wedi cael. Beth bydd e'n edrych am yw pan maen nhw'n cael y meddiant na lan y ca, yw bod nhw'n medru cael West, Hughes, Woodcock mewn I safleoedd fwy peryglus yn y trydydd olaf o'r ca yma, fel bod nhw'n achosi bach mwy o broblemau. Felly, fi'n credu fydd y ddoi reolwr yn weddol hapus ar hyn o bryd, ond gwelwn ni wythnos nesaf o ran nath Pen-y-bont ildio'n gyflym ar ôl rhaid hanner, felly na beth fydd y sgwrsio yn ystod hanner amser bys ni'n gweud. Fi'n credu un peth eitha diddorol o ran Pen-y-bont ar hyn o bryd yw falle'r
diffyg arweinwyr sydd yn y tîm. Cyn Owen ar y fain ceddi, sdim Chris Venables, a ti'n teimlo'r adegau yn erbyn y seintiau newydd. Hefyd, y rheolwr Rhys Griffiths wedi i wahardd. Weithiau ti'n cael y teimlad, maen nhw'n edrych rownd a maen nhw'n edrych am yr arweiniad yna. Ie, ond wedyn ti yn meddwl yn byti, unwedig yn y hanner gyntaf yna, Clayton Green Ash Baker yn canol y can, nhw yn allweddol, a gyda'r rheolaeth yn y canol y can yna, maen nhw'n edrych fel arweinwyr sydd yn mynd i fod holl bwysig, ond ti hefyd yn edrych ar y chwaraewyr fwy ifanc falle i camu lan, na beth sy'n bwysig fyd, mae angen i nhw gyd i'n amlwg i sticio gyda gilydd, ond bwysig bod y chwaraewyr ifanc falle yn camu lan fyd, a bod nhw'n arddangos ac yn dangos y pwysigrwydd o sicrhau bod pob un o gwmpas nhw yn neud i swyddi, a maen nhw wedi, yn gyfan gwbl, maen nhw wedi wneud weddol yn y hanner gyntaf yna. O sôn am chwaraewyr ifanc Dylan, achos o un Dylan i Dylan arall, achos o wythnos diwetha es i gael sgwrs fach gyda un o ser tîm Cymru wrth iddyn nhw baratoi ar gyfer gemau ail gyfle Cwpan y Byd, Dylan Lola. Pan i ti'n edrych nôl ar y 12 mis diwetha, i ti cweit yn gallu credu faint mae dy fywyd i wedi newid? Na, dim lot, mae wedi bod yn anhygoel. A dechrau tamor, dwi ddim yn expecto hyn, ond mae wedi bod yn wych, wedi joio pob munud a gobeithio mwy i ddod. Pan o ti'n tyfu lan, pwy oedd y chwaraewyr o ti'n watching ar y teledu a ti'n meddwl, fi moyn bod fel fi? Credu'r un amlwg yw Aaron Ramsey. Yn amlwg, eithon ni i'r un ysgol, so hyd yn oed yn ysgol gynradd. Pan ti'n chwarae Pêl-droed mas ar iard, it was Aaron Ramsey shoots and scores, a the two of us yn meddwl, so A wedyn pan amlwg pan ti'n mynd i Cymru, chi'n siarad amdano mwy a mwy, a mae jyst yn clas a rhywun fi'n edrych lan i pan o'n i'n chwarae Pêl-droed. Pa fath o sgyrsiau ti wedi cael gyda fe? Wedi rhoi unrhyw gyngor i ti o gwbl? Mae'r profiadau mae'n paso lawr i chi a y pointers mae'n rhoi i chi, maen nhw jyst yn clas. Hyd yn oed pan cymerfa rôl yr hyfforddwr ar diwedd y tamor diwethaf, fydde jyst mor dda. Cwbl chi'n dysgu sut gymaint o rhywun fel yna. Syrthio o'r bencampwriaeth yn siom enfawr i'r clwb, ond mae chwarae yn yr adran gyntaf di agor cymaint o ddrysau i chwaraewyr ifanc fel ti. Oedd e'n tamor wael, tamor diwethaf, ond fi'n credu bach o reset o beth oedd angen arno'r clwb. Yn amlwg fel ti wedi dweud, mae chwaraewyr ifanc wedi camu mewn a ni gyd yn joio, ni gyd wedi chwarae gyda'n gilydd ers beth fel under nines, felly mae'n bach yn pinch me moment pan ti'n cerdded mas i Stadiwm Caerdydd gyda nhw, ond pan ti'n gweld rhywun fel Ruben Colwell yn dod trwy, mae'n clas a mae'n ysbrydoli chi fel chwaraewyr yn y academy a i fi bod yn rhan o'r crop nesaf, mae jyst yn eto bach o pinch me moment. Sut mae Brian Barry Murphy yn cymharu gyda Craig Bellamy wedyn ni? Achos fi'n teimlo fel o'r tu fas, mae syniadau y ddoi nhw'n eitha tebyg o ran fel maen nhw moyn chwarae. Mae'r ffordd maen nhw'n gweld y gêm mor debyg fel ti wedi dweud a mae'r un ffordd dwi'n gweld y gêm, so mae'n hawdd i chwarae dan rhywun fel yna a fel dwi wedi sôn am BBM a mae Craig yr un peth. If you're good enough, you're old enough yw'r mindset sydd gyda nhw a fel chwaraewyr ifanc it gives you that bit of hope yn enwedig yn yr academy a fel ti'n gallu gweld gyda fi a Ronan a Joel a Charlie a Kai, a mae'r rester yn mynd ymlaen, ond fel chwaraewyr ifanc, mae'n wych i fod yn rhan o set-up fel yna, a fel dwi'n dweud, if you're good enough, you're old enough. Mas yn Kazakhstan, pan it just felt like I got thrown in, because I didn't expect him mewn ffordd. Ges ti ser yn y gêm yna hefyd. Beth yw dy atgofion di o'r diwrnod, pryd nes ti ffindo mas bod ti'n mynd i fod yn chwarae ac ati? O'n i ffindo mas y tîm y diwrnod cyn a nes i edrych ar rest o'r ifanc i ddechrau i fel os oedd fi wedi cyrraedd y banc a o'n i ddim fanna, so I was like, no, gutted, out the squad, ond it is what it is. A wedyn I was like, right, let's look at the team, who's playing. A fi fanna, I was like, I'm playing. Nes i ffind o mas. Yn amlwg nes i text o mam a dad a o'n i ddim yn credu fi. You're lying, stop winding me up. Be nath Bellamy gweud wrtho ti cyn y gêm? Gaethoch chi unrhyw fath o sgwrs o gwbl neu? Nath i cael sgwrs ar y cae cyn y gêm. He just said, play your game. You're good enough to be here, so just play your game. Yn amlwg, hyder fi wedi codi ar ôl y sgwrs o'na.
dyna beth yn nes I, so, yeah. A wedyn ar ôl y gêm, it was congratulations on your debut a pethau, ond, yeah. Mae gen I lot o parch am rhywun fel Bellamy, so, yeah, I cael fe fel chythffordd, ond mae jyst yn wych. O ran ystafell newid yna gyda Cymru, oes un o'r chwaraewyr sy'n bach fwy hŷn, falle sy'n bach o fentor I ti? Ie, fi'n credu un amlwg yw Ben Davies. Yn amlwg mae wedi bod yn captain I Gymru a yn amlwg mae gyda cant cap nawr, so rhywun profiadol iawn. Ond fi'n credu pan es I mas I Gwlad Belg am y tro cyntaf gyda nhw, Ydy'n rhaid cyntaf I dod draw I fi a croesawu fi'r camp a peth fel yna. So, chi gyda y rai arall hefyd a mae'n rhoi bach o thank you to them as well, ond mae fe yw'r un sydd wedi edrych ar ôl fi'r mwyaf. Rydw un peth I ti wastad I wneud, ti wastad I cymryd y cyfle, ti wastad I camu lan pan bod eisiau arno ti. Ti'n just gwn lan i'r cyfle ac i'r cyfrifoldeb yna o bosib? Yn amlwg mae'n ffodus, dyw Ben ddim fan'na, ond mae yna chwaraewyr anhygoel yn y camp sy'n gallu camu mewn hefyd. Ennill dyrchafiad gyda Caerdydd, cyrraedd cwpan y byd gyda Cymru, jyst pa mor special bydde hwnna, Dylan? Dyn ni'n dychmygu tymor cyntaf yn mynd fel yna, ond bydd e'n haf dda os mae hwnna'n ddigwydd, so croesi bysedd. Ie, braf iawn cael sgwrsio gyda Dylan Lawler a chadwch llyged ar gyfryngau cymdeithasol Sgorio am weddill o gynnwys o'r cyfweliad arbennig yna a sdim sbel I fynd o gwbl. Tan y gêm fawr, Cymru yn erbyn Bosnia ac wrth gwrs fe fydd y cyfan yn fyw ar S4C ar y 6 a'r 20 o fis Mawrth. Wel, fel chi'n gallu gweld, mae'r chwaraewyr yn barod I fynd fan hyn ym Pen-y-bont, felly nôl â ni nawr at ein tîmau sylwebu ni. Diolch Sioned, mae'r chwaraewyr yn barod amdani. Bryn Markham Jones yn gofyn os ydy'r golwyr yn barod amdani hefyd. A mi fyddwn ni'n ail ddechrau. Di-sgôr I wi. Bach yn ddi-fflach oedd yr hanner cyntaf hefyd. Yn blaw am yr cwpl o gyfleo na I Mae Cei Connah. Cei Connah yn yr ail safle. Fel o'n i'n gweud, Pen-y-bont 10 pwynt tu ôl. A mae'n aros, maen nhw'n aros 10 pwynt tu ôl. Jacob Jones, Bêl Blan. Tuag at y cwrt Cosby, Kit Margerton. Wel, Cei Connah'n clirio. At y llinell hanner, at Ash Baker. Nash allan at Sharif. A dyna golwg o Cyn Owen. Fi'n eisiau amdano fe yn ystod y hanner cynta. Ddim yn dechrau heddi. Jacob Jones yn ei le. A fe oedd Jacob Jones yn dechrau yn lle Cyn Owen yn Ewrop yn do. Jacob Jones sydd yn trio penio hwnna. Tafliad cael ei gymryd gyflym gan Jones. Armstrong yma'n ei thwyd. Un gol ganddo fe tymor yma. Disgwyl mwy wrtho fe o flaen gol. Ie, falle. Ti bod yn arwydd falle o faint fel mae'r tymor wedi bod yn mynd I Ben-y-bont. Wood yn amlwg chwaraewr mor talentog a sgorio sicrmens o goliau, ond heb I arddangos sicrmens y tymor yma. Bydd hwnna'n rhywbeth fydd Rhys Griffiths yn amlwg yn gweithio arno, a bydd unan, ti'n bod yn disgwyliadau ar unan o ran cyfrannu, creu goliau, ond hefyd sgorio goliau, felly bydd yn amlwg yn gweithio'n galed. Jones. Nad Cook. Chwythio yn y cefn yna gan Nathan Williams. Yn ddilyn y holl ffordd I gornel. Wasgu fe.
Mae fe'n ildio, cic, gornel. Ie, bwysig bod e ddim yn rhoi unrhyw gwaglef yna i Cook i cael y croesiad mewn. Ond Cook hefyd yn neud yn dda, unwaith oedd e'n gwynebu bant o gol, bod e'n ennill y cic o'r gornel sydd wedyn rhoi'r cyfle i Nash Edwards ddod lan. Cael ei chymryd yn fer. A Rhys Hughes, West. West yn croesi, Woodcock yn gwyroi ben tuag at y bêl, methu cael cyffyrddiad a mae Pen-y-bont yn clirio i'r cylch canol at Rhys Hughes. Mae Davies yn eto cael ei giro yn yr awyr. Pen-y-bont yn mynd o blaid Cei Connah. Wel, ond nodwedd o gêm Mae Davies yw bod y mor dda yn yr awyr fel ti'n gweud gyda. Ie, ond y tro yna ddim quite yn ennill y bêl, ond wedyn yn rhy o addys i trael ennill y bêl, Woodcock jyst yn teimlo'r cyffyrddiad a wedyn mynd lawr ar y bêl. Ti'n meddwl, os ti'n mynd lawr ar y bêl, ti'n neud i'r dyfarnwr i wneud penderfyniad. Yna beth nath e fyna. West. Chman iddi mewn tuag at Woodcock, colli golwg ar y bêl, a Jacob Jones sy'n clirio i Ben-y-bont. Hughes yn ei roedd i nôl fewn. Cei Connah'n cadw'r pwysau ar y tîm cartre. Mae Davies y capten, mae'n at Pritchard. Jones i glirio. Can wedi nesu braidd fyna. Ie, beth mae Can moyn, Ethan Can moyn, yw'r bêl tu ôl. Sy'n bod fyna, nath nhw ar y bêl yr i fyr, mewn i'r cornel, roi ras. Mewn tu ôl yr llinell amddiffynol, oedd hwnna i Nathan Edwards. No Edwards hyd yn oed. A Nathan Williams yn ei ddilyn e. Nawr mae cyd chwarae. Nawr mae Pen-y-bont yn torri. Owen Pritchard. Can o'i flaen e. Pritchard. Lledi. Tuag at Jacob Jones a Declan Poole yn ei ddilyn e. Poole. Nôl at West. Cowan. A draws at Ben Nash. Pritchard bach yn siomedig yn credu fyna, oedd y gwrth-ymosod ar ti bod yn oedd nhw cyd chwarae'n dda yn canol cae, wedyn ymosod, a wedyn just pas llac, ond am ddiffyn dda gan Cook fyd, ti bod oedd e just yn gwarchod y safle canol y ca. West. Meddwl torri fewn, nôl mae'n mynd at Cowan. West, trio sgil fach i droi i ddianc wrth Jacob Jones. Williams ar lawr. Williams yr chwaraewr newydd, dechrau ar fan Brister, fod yn Western Supermare hefyd. Ie, ti'n bod, mae wedi gwneud y job yn digon dda heddi mor belled. Bydd yr cyfle yna yn y hanner gyntaf le with Woodcock a Penny a Rhydd. Ond am hynny, yn wedi gyda'r ail hanner yma, mae wedi dechrau yn dda. Cyfathrebu gyda'i gilydd, partneriaeth newydd gyda Borge a Woody Wiss yn y cefn fyna. Ac Nathaniel Williams yn edrych bod e digon parod yn y cefn. Sharif, yn ôl at Hughes. Hughes, tipyn leid a Woodcock i osod i. Edwards yn methu, Rhys Hughes yn cael ei atal. A Pen-y-bont yn clirio. Am gyfle fyna gan Cei Connah. Disgwyl gwell yn disgwylion gan fod o le a herio Armstrong. Ie, bloc yn dod mewn yn hwyr. Dwi'n credu Clayton Green sydd gyda'r bloc a wedyn ennill y bêl nôl cyn i glirio. Ond hanner cyfle fyna wrth ymyl y Cwrt Cosby, y cychwyn yr ail hanner. Cowan yn ôl at y golwr. Magidson. Dal yn mynd i agoriadol yr ail hanner. 7 munud wedi mynd ers yr egwyl. Cook. Mae'n at West. Bale just tu ôl iddo fe. Jack Kenny paratoi. Falle i ddod ymlaen. Gêm gorfforol fel Pnawnman siwtio Jack Kenny. Ie, yn wahanol fath o ymysodwr na Woodcock yn amlwg. Ti'n bod gyda fe ar y cab, pwysigrwydd fydd falle cael y beli ar asgell a peli mewn i'r Cwrt Cosby yn fwy aml.
gyda Hughes yn enwedig ar y chwith dod mewn ar yr ochr ar ei drod dde yna. Bydd y cael Kenny yn y cwrt Cosby yn achosi broblem wahanol i amddiffynwyr Ben-y-bont. Cook. Hughes ar y pŵl. Bale yn mynd heibio. Chwaraewr profiadol. Jones, Nash. Beth bydd John Disney moyn fan hyn yw bod wrth ni gweld y hanner cyfle fan hyn. Teimlo falle cic rydd fyna, Jacob Jones yn enll y Bale. Poole yn dod trwy'r gefn ond dyfarnod ddim yn rhoi unrhyw beth. Yn awyr fan hyn, a wedyn Jones yn neud yn dda. Ti'n teimlo falle bys y cic rydd fyna, gyda bach o wthiad. Ond beth yw John Disney moyn yw bod nhw'n symud y Bale yn gyflym. Na beth sydd angen. Wrth bod y gêm yn mynd ymlaen, ti am symud yr amddiffynwyr hyn, a wedyn, wrth bod y gêm yn mynd ymlaen, felly bod bach o flinder yn dod mewn i'r amddiffynwyr, bod y gwagleodd na wedyn yn agor. Ond symud y Bale yn gyflym, yn sicr bydd John Disney am i weld. Wel, Zeli Ishmael yn opsiwn hefyd, Callum Brackley, wel o'n i'n gweud yn gynt. Am Bainc. Freddie Redshaw. Marco Fragapane hwnna hefyd. Unwaith bydd digwyddodd i Declan Poole yn awr, mynd am y peniad. A fel gyda Noah Edwards yna, neu cyntaf glanio'n lletwyth. Ni ddim quite wedi gweld y twist fel gwelwn ni gyda Edwards yn y hanner gynta. Ond gyda Cei ma nawr, ti'n bod maen nhw'n weddol gadarn o ran yr teimlad pan ti'n glanio. Mae'n bwysig bod y cryfder yn y coesau i gallu cymeryd yr wahanol symudiadau sydd yn digwydd. Lle bydd Poole yn dod oddi ar y cael, Callum Brackley yn cael cyfarwyddiadau wrth John Disney yn fyna. Wrth ni weld Declan Poole yn dod oddi ar y cae. Mae'r bwrdd yn mynd lan rhif 11 am 22. Brackley dyma yn lle Declan Poole. A bydd yn gallu estedd tu fas i'r blwch Cosby wrth i'r gornel yma. Wel, cael ei cymryd yn fer. Mae'r croeso yn dod mewn gan West yn y diwedd. Cael ei ffricl gan Cowan. Nash methu cael pen i'r bil. Mi oedd yna gam sefyll. Ni'n gweld, fi'n credu bydd Cei Connah wedi gwylio felly gêm wythnos diwetha Pen-y-bont yn ebyn y Seintia, faint o ciciau byr nath nhw ar a gath nhw tipyn o lwyddiant. A felly ni wedi gweld eto heddi o ran yr ciciau byr yma, wedyn trael denu chwaraewyr allan, newid ongl falle o'r croesiad, a wedyn creu gwaglen y cwrt Cosby, ond mor belled, Pen-y-bont wedi amddiffyn yn dda. Cyfle arall i Armstrong fan hyn, cicio tuag at Miles Davies, bys yn un tybed. Wel, os ydy'r hanner cyntaf rhywbeth i fesur. Bach mewn mwy canol at Ethan Can. Pritchard, mae dal yno i Ben-y-bont. Clayton Green ddim ond gael gafel o hwnna. Cyffwrdd y cyntaf i'r eilydd, Callum Brackley. Mlaen yn lle Declan Poole i Cei Connah. Bodge. Nôl at y golwr. Can cael ei lorio gan Cowan yn fyna. Ysgwydd yn ysgwydd. Teg medda Bryn Markham Jones. Yn diddorol, galwch ni gweld un yn cael ei roi yn y hanner gyntaf le with y bloc na'n dod mewn. Sharif fi'n credu o flanu, a tro na y bloc yn dod gan Cowan ar Can, ond ddim cic rydd. Pas lac gan Ben Nash yn y canol, yn cael ei gasglu gan Ethan Can. Can, heibio i Noah Edwards, mae'r cymorth gan Nathan Wood. Can nawr yn aros yn y canol. Pritchard yna hefyd. Ble mae'r croesiad, Wood yn oedi. Mae'n ôl at Baker. Nawr mae'r croesiad yn dod fewn, Can. Pwysau ar Maggots yn o'n Bale yn syth i ddwylo'r golwr ifanc. Ie, ryngipio Bale a wedyn gwrth ymosod, ond ddim yn rhyw cymorth gyda fe tro na i cael chwarae pas. Felly cadw meddiant nath tra dda gan Ethan Can, ond Wood yn mynd bach yn rhy
llydan y tro yna i cael yr ergyd ar gol. Nash, man tuag at Woodcock. Os ni wedi sylwi, pêl uniongyrchol bach fwy hanner ma gan Cei Connah. Ni'n gweld tro ma y bêl tu ôl i'r amddiffynwyr ma. Woodcock just yn defnyddio ei gorff. Does dim lot na, ond ti'n mynd drwy'r ochr arall na wedyn a just unrhyw fath o gwthiad y dyfarnwyr yn edrych ar ôl yr amddiffynwyr. Nathaniel Williams lawr fan hyn. Nid yma tro cynta. Nathaniel Williams. Ni'n gweud mae Kane Owen ar y fainc. Dim yn edrych os e'n cyffroi i godi. Kyle Ludwigson ar ei ffôn fyna, dwi ddim am ddod ymlaen, dwi ddim ar y fainc, ddim ar gael. Ni'n clywed bod Owen Wolo yn rhoi gris flan, rhoi danon ni yn fan hyn. Ie, ni'n gweld yr arwydd fan hyn am eilydd. Dyna mae fe ar y fainc, yn y rhes gefn, mae Owen Wolo yn ei gris glas. So fe oedd yn trafod cyn y gêm fel yr is-reolwr. Yn lle Rhys Griffiths, am mi fydd yn dod mlaen i chwarae nawr. Ni'n gyfarwydd â chwarae yn llinell gefn i Ben-y-bont, oedd e'n chwarae yno yn y tymor cyntaf i nhw ddod lan yn gyson. Yn ôl yn 2019, cyn Covid. Cofio hwnna? Ie, na. Reolwr yn chwarae. Ni'n gweld yn aml diwrnodau ma, felly ni yn gweld mwy fi'n credu yn y gorffennol, ond Owen Wolo sydd mlaen i'r safle yma fel cefnwr chwith o'r 3. Peniad gan Can, mae allan am dafliad i Ben-y-bont. Wood. Sy'n cael bel ei gornel tuag at Pritchard. Diddorol fyna, ti fod ni wedi gweld nhw'n gwneud sawl trafliad hir lan y llethr yn yr hanner gyntaf. Cyfle fyna, lot hawddach lawr o'r top fyna, ond yn troi fel lawr yn warren byr, ond ddim unrhyw patrwm. Bydd hwnna'n rwystredig i Rhys Griffiths, bys ni'n tybio. Margetson. Connah chwarae ar draws y cefn, Cowan a James Jones. Nash ar y llinell hanner fewn i hanner Ben-y-bont. Cook yn lle di chwarae'n dda. Mae wedi bod ni'n arall o'r chwaraewyr sy'n creu argaff yn dod fewn i'r Gynghrair. Bratley, Wolo, da eilydd. Yn erbyn i gilydd yn y gornel fyna. Hughes, ac i cael y bel heidio i Jacob Jones. A James Jones i hwn yn y cefn. Ni'n gweld Hughes fan hyn allan ar y dde nawr. Medru treol ffeindio bach o wagle. Gymeriad gan Jones. Ie, ond siarp yn dda gan Pen-y-bont. Ti bod maen nhw digon parod i gwylio Cei Connah yn pasio i flaen nhw. Rwystredigaeth gan John Disney ar yr ystlys fan hyn. Am i chwaraewyr i chwarae bêl mlaen, ond i wneud hynny, mae angen bod y chwaraewyr yn symud a creu gwagle a bod nhw'n dod bant o amddiffynwyr. Bloer mawr gan John Disney. Rhys Hughes nawr. Mynd am yn ôl i fynd mlaen. Nash. Bel tu ôl i'r llinell amddiffynol nhw, Edward i ymosod. West yno hefyd. Kick goal. Mi fydd na Pêl-droed byw penwythnos nesaf hefyd. A ni am deithio i'r 6 isa Llansawel yn erbyn y Bala. Bala ar hyn o bryd yn y safleoedd o cwimp yna. Yn 11 safle Llansawel yn dechrau edrych lan tuag at
y seithfed safle ar gemau Ewropeaidd. Mae'n dyn iawn yn y bras am y lle ola yn y gemau ar gyfle, nag yw e? Wedi, a ti'n gweld na, bob tro yn y fe gyda'r gynghrair yn wedi strwythuro fel ma fe. Mae'r pob gêm yn bwysig, a mae un fuddigoliaeth yn gallu newid pethau cryn tipyn. Bala'n colli neithiwr Llansawel yn chwarae nes ymlaen heddi yn y Flint. Gêm enfawr fyna. Cawn mas at Bratli yr eilydd. Baker. Flicio ymlaen tuag at Wood. Sharif, dipyn o le lawr rasgell chwith. Mael Davies sydd o'i flaen e. Enw canol at Cook. Rhys Hughes o flaen e. Mae Callum Bratli ar draws ca. Dyna yw'r opsiwn tuag at y capten Ben Nash. Teimlo bod angen i roi un o'r amddiffynwyr cefn ma camu mewn. Cowan neu Nash. Achosi broblemau a wedyn creu gorlwythiad yn bwysig bod nhw'n camu mewn i achosi broblem wahanol i Ben-y-bont. Ar hyn o bryd maen nhw digon cyffwrddus. Dim trosedd. Cook yn llwyddo gael y bel at Callum West, a mae'n am sefyll yn y diwedd sy'n rhoi diwedd i'r symudiad. Dyma nhw'n cynorthwyol yn achub Pen-y-bont. West wedi camu mewn i gwagle na jyst i'r chwith o'r Cwrt Cosby, ond Llymanwr gyda'r llygad barcud wedi weld bod e'n cam sefyll. Armstrong yn rhyddhau'r bel lan tuag at Ethan Can. Jones nawr. Yn le lawr y chwith. Rhys Hughes yn ei ddilyn e. At Wolo, yr eilydd. Yr is-reolwr, a mae'n denu Cris amlwg fyna gan Rhys Hughes. Rhif 17 ar rhif 17. Cardyn melyn cynta'r gêm, dwi'n meddwl, i Rhys Hughes. Ond eitha sicr byddai'r mynd i Ash Baker o'na ni. Bisonion, ti'n bod Wolo yn defnyddio ei brofiad yn fe, jyst yn camu heibio Hughes, a wedyn Hughes yn rhoi'r trosedd tactegol fel maen nhw'n gweud. Ond yn rhoi cyfle nawr unwaith eto i Ben-y-bont, ti'n bod nhw wedi bod yn weddol uniongyrchol unrhyw cigrydd, a fi'n credu bydd hwn yn mynd mewn tuag at y Cwrt Cosby unwaith eto. Jacob Jones. Yn y mas gan Ben Nash. Richard at Wood. Ben-y-bont gael ei gwasgu holl ffordd nôl at y golwr. O safle da, maen nhw nôl nawr yn y llinell gefn. Mae Connah'n gwasgu lan. Cyfadau da gan Nathan Wood. Wediwys at Baker. Ddiddorol, ti'n bod, cyn y gêm o'n i'n sôn y beth i Mae Cei Connah'n ildio'n hwyr mewn gemau, ble maen nhw wedi bod yn ennill, ond bydd yn diddorol gweld wrth y gêm yn mynd mlaen, ti'n teimlo fel beth y Pen-y-bont weddol hapus gyda pwynt, gyda'r canlyniadau maen nhw wedi bod, a nhw falle symudeth nôl yn fwy, ond nhw sy'n gytre, felly wrth ni'n gweld yr gêm yn camu mlaen, bydd hwnna'n diddorol. Pen-y-bont dal yn trydydd safle, mae'r tabl yn dangos bod na ddim problem wedyn i ti edrych ar y rhediad y gemau. Un gêm nhw wedi ennill mewn 8. Felly, jyst gormod y gemau cyfartal yma sy'n... Sa'n credu, dylen nhw wedi ennill y gêm na, i fod yn onest, fyd. Wel, llenelli oedd ni ddim yn atgoffa ti pwy nhw wedi curo. O'n i'n heiddi pwynt y dynod na. Wood, mewn i'r Cwrt Cosby. A Jones methu cael cyffyrdod ar y bel, mae allan am dafliad. A Bloedd gan y fainc Pen-y-bont. Mae nhw yn y gornel Cei Connah. Hydwch gadael nhw ddianc.
A Baker yn dyn ar sodle. Cook, dwi'n meddwl, oedd yn nath gael yr cliriad. Bryn Markham Jones yn gweithio Callum Brackley fynd nôl. Cwpl o lathu. Ail newid. Fan hyn, Abdi Sharif yn dod bant. Ac Kenny fydd yn dod mlaen. Dipyn o newid fan'na, Brackley felly wedi dod mlaen. Jack Kenny wedi dod mlaen, mae yna goliau yma. Rhys Hughes wedi symud allan i'r chwith lywydd Sharif am nawr. Kenny yn ymuno gyda'r llinell blaen gyda Woodcock. Falle newid siap, ond yn sicr yn eilyddio ymosodol gan John Disney. Jones ar lawr. Sosedd. Dim cerdyn. Roedd Owen Wallow'n gofyn amdani. Ash Baker yn gofyn hefyd. Jones. Diddorol, gan bod Cook yn enll a Bale, ond wedyn Jones yn dod mewn iddo fe, falle. Ond pan mae'n dal ti ar top y drod, mae'n gallu fod yn weddol poenus. Dyw boots newydd ma ddim fel wenw. Jacob Jones yn holliach i daflu honna ymlaen. West. Pen-y-bont nawr, cyfle prin i bwyso, i herio gol Cei Connah. Wood a'r croesiad a dwylo da gan Kit Magidson. Heb ofyn ei llawer Kit Magidson, ond pa mae'r fel yn dod fewn i'r cwrt, mae wedi bod yn barod iawn i hawlio i. Dyna her i golwr yn aml yn y fe. Mae'n y golwr ifanc, ti bod ddim byd i wneud yn ystod y gêm, ond i sicrhau bod ti'n cadw'r ffocws na pan mae y cyfle yn dod wedyn, bod ti'n goffod camu mewn i wneud rhywbeth am bod yn barod. Hughes ymlaen, cyffyrdau cynta i'r eilydd Jack Kenny. Davies neu'n dda i ddod nôl a dwy'n y bêl. Wood methu cael pen i'r bêl. Mae nôl gyda Cei Connah. Brackley at Cook. Bach o le fan hyn i Cook yn ar draws cam o'n mynd at Rhys Hughes. Problem wahanol i Mae Davies nawr gyda Rhys Hughes allan fan hyn ar y chwith yn fwy fel ôl asgellwr mewn ffordd, ond yn sicr mlaen bydd John Disney am iddo fe fod. Hughes fydd yn taflu fan hyn. At no Edwards. Golli gafel ar y bêl wrth i mewn as am gic gol. Heb cael llawer o argraff ar y gêm ers iddo fe fod bant am dipyn yn y hanner cynta. Ni wedi gweld e felly symud i gos, plygu gos tyma bach yn y hanner, ond ni weld fel sef yn symud yn iawn, ond ti'n goffo roi'r clod hefyd i chwaraewyr Pen-y-bont am faint mor tin maen nhw wedi fod i farcio fe wrth bod e'n camu mewn, neu os pan maen nhw wedi pasio fe mlaen, fyna pas ymlaen i Woody Wys yn dyn, dim unrhyw gwagledd y fe i ymosod. Kenny ar lawr yn dal i wyneb. Ni oedd rhywbeth i ddale wrth iddo fe gwmpo lawr yn fyna. Speaker yno. Mae wedi bod o amgylch y bêl heddi yn sicr. Ash Baker fan hyn yn roed pwysau mlaen o tu ôl ac ennill y bêl, ond cael bach o Kenny wrth i fe wneud e hefyd. Edrych as y Baker yn codi wrth i Kenny gwmpo a just dale gyda'r braich. Armstrong. Cludo'n hir at Mae Davies y peniad. Roi cyfle fan hyn i Ethan Can, roi pwysau ar Magidson. Barod amdani, unwaith eto.
Mae'n ni disgwrs ar Rhys Griffiths yn bit i'r patrwm a cicio i Mae Davies a Ethan yn cael yr gwaglen a'i redig mewn bant o'r flic. Ond y tro na, nath e just mynd tuag at y bêl yn lle o gadael i Mae i ennill y bêl. Nath e mynd at y bêl yn gyntaf wedyn, a oedd yn bach yn hwyr wedyn yn mynd tuag at y flic. Cook. Cowan. Dal yn ddi-sgôr. Y bwlch felly dal yn 10 pwynt rhwng y ddoi dîm Cei Connah yn yr ail safle. Pen-y-bont yn drydydd. Ar ail safle, eich atgoffa chi yn sicr o gyrraedd Ewrop. Dim angen gemau ail gyfle. Nawr y bel yn cael ei ddau gan Jacob Jones at y gornel, Ethan Can yno. O'r cyfle mae wedi bod yn aros am y cyfle, Ethan Can. Wedi anghytuno fyna rhwng Bryn Markham Jones a'r Llemanwr, ond credu bod e dyn dod bant o Ethan yn olaf fyna, felly penderfyniad cywir. Ond na'r redig lawr y Sianeli yn y fe, mae mor weithgar, yn ei gweld eilyddio eto fan hyn. Pen-y-bont, no adeili. Svetkovic. Mi fe rhaid i nhw aros iddo mlaen, mae'r tafled wedi cael ei gymryd. Mae'n edrych yn bod Noah Daly a Svetkovic am ddo mlaen. Svetkovic i'r canol a Noah Daly i'r llinell flaen. A Speaker sydd wedi bod yn ei chanol iddi. Wedi bod cael gêm dda, Speaker. Wedi bod i roi drod mewn pan oedd angen e. Torri lan chwarae. Gwarchod am ddiffyn. Ac Ethan Can bant hefyd. Gêm gynta iddo fe ddechrau. Wedi wneud yn iawn, ti'n meddwl? Wel, wedi bod yn gwyddol anodd iddo fe. Dwi heb cael lot o wasanaeth. Yn amlwg Cei Connah wedi rheoli meddiant gyda'r rhan fwyaf. Mae wedi goffod byw fant o'r perlu uniongyrchol ma, wneud i gorau mae gallu. Ond bob tro gyda Ethan, beth ti'n gweld, mae'n mynd i roi 100% mor weithgar. Ond bydd e falch wedi cael ei cychwyn gyntaf gêm. Noah Daly, trio cael yn ymlaen at Nathan Wood. Ail gêm nawr i Noah Daly beidio dechrau. Bydd e'n siomedig bod e ddim yn dechrau yn ddiweddar? Bydd, bydd. Mae pob chreuwyr yn. Ond nwedig un o safon Noah Daly, mor dda yn yr gynghrair y de dros y blynyddoedd gyda Gyfyrddin. Ac dechreuad dda i'r tymor, goliau, fel nathon ni sôn yn gynt. Ond beth ti am angen nawr, wedi camu lan safon ni bod e'n cael argraff ar y gêm yn y munud olaf yma. Svetkovic, yr eilydd yn mynd i argraff ar y gêm, mae'n ergyd i gael ei atal. Mae'n chwaraewr canol can fwy ymosodol sy'n ni'n gweud na Baker. Baker yn aml ymwneud yn amddiffyn hefyd, ond Svetkovic yn chwaraewr creadigol, un sydd yn hoffi fod lan y ca, ni'n gweld e fyna yn ergydio. Ond ti'n bod y ddau dîm wedi wneud newidiadau ymosodol, beth sy'n ni'n gweud. Dim unrhyw newid i siap, ond just o ran yr chwaraewyr mwy ymosodol wedi dod mlaen i'r ca. Golwg eto ar gicrydd i Cei Connah. Mlaen ti at Kenny. Cei Connah wedi sgorio yn 17 gêm diwetha. Mae'n ddi-sgôr ar hyn o bryd, mae'n rediad sy'n mynd nôl. Mae'n record anhygoel. Hirach na'i record digiro nhw. 17 gêm. Grydd arall yn fan hyn. Lot fyna sy'n credu, ond falle jyst wedi dal i fraichu at yma bach. Callum West a Rhys Hughes. Ar ddau yma yn gallu tanio.
Hughes yn ei gadael ei West yn cymanu ddi mewn gat y post i'n pella. Ergyd yn y diwedd gan Kenny. Pen-y-bont. Wel, yn dianc. Mae'n bêl wych mewn yn ydy. Wood yn neud yn arbennig i amddiffyn fyna, ti'n bod allan y chwarae. Ac beth oedd yn bwysig yna, ti'n gweld wrth o'r ail bêl yn dod allan, bod chwaraewyr Pen-y-bont wedyn yn gwthio allan i sicrhau bod yna ddim ergyd glir yn cael ar y gôl, pwysau ar y chwaraewyr. Ond jyst yn dangos yr ansawdd yna gan West yn y pêl arbennig mewn i'r cwrt cosbi. Gŵr yn un o Barnsley. Dal yn ifanc iawn. Clayton Green ar peniad. Sad Pritchard. Lyle Davies. Yn canfod bwlch. Heibio i Edwards, heibio i Hughes. Ac syth allan o'r ca chwarae. Nath Wood rediad mewn i'r gwagle le oedd Mae Davies yn medru mynd fyna fi'n credu. Just nath hwnna creu y gwagle i fynd oherwydd bod e'n denu amddiffynwyr mewn i'r lle. Bêl na yn mynd heibio i'r llinell amddiffynol unwaith eto, Billy Borge. Yn llithro fewn i oedd ei mas am dafliad. Billy Borge yn neud yn dda fyna. Cyn myfyriwr iddyn yn Prifysgol Cymru Jinder Dewi Sant yn gyfyrddin. Ond gyna bod yn dda, amddiffyn yn dda fyna. West yn dal i fynd, tynnu ddi nôl. Brackley, dal yno. A na llawio penderfyniad yn dod yn y diwedd. West fan hyn, ond allan ar yr asgell, amddiffyn un yn ebyn un, curo Jacob Jones hwnna, braidd yn hawdd gyda'r chop, a wedyn yn tynnu nôl, ond yr amddiffynwyr yn neud yn dda. Wyn Pritchard y tro yna, Bale jyst yn mynd blaen i llaw. A mae yna ddwy gêm fyw penwythnos nesa. A'r ail ar ddydd Sul yn rhwng derfynol. Yr un cynta o'r tymor. A'r rhain ucha Wrexham yn ebyn Caerdydd yn Nhws ar adran. Yr ddau yna yn mynd am y teitl y Gynghrair hefyd yn y brif adran. Ac maen nhw'n chwarae gilydd yng Nghwpan Cymru hefyd. Mae'r ddau yn gallu ennill y trebl. Nash. So Brackley. Callum Brackley. Cam i fewn nawr. Heibio i Clayton Green. Jack Kenny ar lawr. Nawr, Max Woodcock ar lawr. Ar ymyl y cwrt cosbi. Wrth i Rhys Hughes gario'r bêl. Rhys Hughes. Mae wedi cael gwared y bêl ac mae allan am gic gol. Ddim yn siŵr beth oedd e'n trial wneud. Na, bydd e'n tremedig. Yn credu gyda hwnna. Ond eto, cyfarwyddiadau, cadw fer i drod chwith. Ti'n fod na peth bwysig fyna, na'r ddangos y lawr y llinell. Dim gadael y cyfle i dod mewn ar y trod dde na sydd mor peryglus. Disgwyl gymaint gwell wrth Rhys Hughes. Tair gol ar 10 wedi sgorio. Wedi creu 1 ar 10. 24 o gyfraniadau goliau. Dim ond Jordan Williams sydd wedi llwyddo mwy na hynna yn y Gynghrair tymor yma. Felly ergyd neu croesiad. Ni'n gwybod bod e'n gallu neud nhw yn dda. Tretkovic yn y canol i Ben-y-bont. Bale yn cael ei gosod nôl at Armstrong. Daly. Mae'n dod oddi ar Daly yn y diwedd. Hughes. Bale hir, Woodcock a ras i gyrraedd y Bale. Mae'n y gornel, Max Woodcock. Tafiad i'r ymwelwyr. A dwi'n meddwl bod eilydd am ddod mlaen. Zeli Ishmael yn dod mlaen yn lle Woodcock sydd wedi cael ei gyffyrddiad ola yn fyna yn ennill y tafliad yna.
Woodcock wedi bod mor weithgar fel ni'n gweld wrtho fe. Wedi defnyddio ei gryfder, dyw e ddim yn fwyaf, ond mae'n defnyddio ei gorff yn dda. Wedi cael rhoi cyfleoedd, ond amddiffynwyr Pen-y-bont ddim wedi rhoi lot o gwagledd o fe heddi. Cvetkovic, y peniad lawr. Nawr y brwydr yn y canol. O, a bron yn cael ei ennill gan Nathan Wood. Mae fe yn ei digon i ennill cic rydd yn y canol. Wood yn gweld Cook yn dod fyna a just yn camu mewn gyda'r cyffyrddiad gwych a wedyn cic rydd. Ti'n teimlo, os na unrhyw cyfle mynd i ddod fan hyn i Ben-y-bont, taw un o'r beli uniongyrchol neu'r ail bel mae'n mynd i ddod, neu tafliad hir neu rhywbeth fel yna. Armstrong yn hir, pen Ash a'r peniad. Oed ti'n mynd mas at y gornel, oedd yn disgwyl rediad gan rhywun. Nath e trial penio gyda bach o ongl, dim syth at y golwr, ond neb wedi darllen y peniad. Nash nôl at Margitson. Cowan. A rhywun gwyn na dros i law. Ti'n gweld Margitson yn camu mewn fel amddiffynwr ychwanegol yn y fe. Maen nhw hwn yn rhan o'r ffordd newydd o wario'r gêm. Sweeper keeper. Alan Brackley. Ar draws. Cei Connah symud y bel tipyn. Maen nhw yn newid y cyfeirio ar y chwarae, ond ti'n gweld fel mae chwaraewyr Pen-y-bont wedyn, jyst yn addasu safleoedd nhw, pawb yn nabod i roliau, wedyn dyma beth nhw'n edrych am. Am dacl gan Mae Davies nawr, mae'n y gyfle. Nathan Wood, neu lledu ddi. Mae Davies, fewn i'r cwrt. Dim digon o chwaraewyr glas yn y safleoedd cywir yn fyna. A cyfle i Cei Connah. A pren yw'r cyfleoedd wedi bod i Ben-y-bont. Angen neud yn well pan maen nhw yn dod. Angen manteisio. West. Ond glir beth oedd yn trial wneud. Delhi Ishmael. Brwydro am y bel y peniad gan Kenny. Tuag at Edwards Ishmael. Methu derbyn y bel. A Mae Davies yn ei ddau glirio. 10 munud ola y 90. Edwards. Cook. Nôl at Jones. Dipyn o'r meddiant gyda Cei Connah trwy gydol y gêm. Nhw sydd wedi domineddu fyna. Dal yn di-sgôr. Edrych ar bod y record di-giro yn barhau, ond y record yma o gemau cyfartal yn parhau hefyd. A record o sgorio ym mhob gêm yn dod i ben. Yn rhwystredig i John Disney fel ni? Falle. Lle anodd i ddod yn ni'n goffa cofio na, fe modd am o Ben-y-bont wedi bod dros y blynyddoedd. Pawb yn edrych ar y rediad, fi'n credu, falle meddwl bod Cei Connah mynd i troi fan i fan hyn a cipio'r triffwynt, ond maen nhw heb creu unrhyw beth wedi gyda'r ail hanner yma, dim unrhyw fflach wedi fod. Mae hwnna pob clod i Ben-y-bont, fi'n credu, a ffordd maen nhw wedi amddiffyn. Cei Cornel, 3 munud ola, Armstrong yn dyrnu. Ishmael fewn at Edwards. Bach o dynnu fyna gan Cvetkovic. Mae Bryn Malcolm Jones yn gofyn am y tîm meddygol Pen-y-bont i ddod mlaen.
Ni gael golwg Pritchard yn eistedd lan o leia. Nath y lawr yn reit gloi. Ie, cic yn dod mewn. Armstrong yn dyrnu a wedyn brwydyr am yr ail bêl. Ie, mae jyst yn ennill a wedyn Zeli Ismail yn gyda mynd mewn am y penio, ond cyffwrdd â Pritchard. Mae'n edrych i weld bod yn iawn. Sydd yn dda. Edrych bod Iwan Phillips yn baratoi i ddod mlaen. Yn un peth sy'n sicr o ran Cei Connah os yn rhwystredig gyda canlyniad neu diffyg goliau. Mae nhw'n parhau yn 10 pwynt uwch ben Pen-y-bont. I gymharu â tymor diwetha, gorffen yn 8fed. Mae'n dipyn o drawsnewidiad transition year fi'n credu oedd John Disney wedi gweud yn gynt tymor yma. Am tymor transition, mae'n ganlyniad da iawn. O, ti bod mewn sôn am beth i na, fydd mwy na falch fel mae'n wedi bod yn neud. Yn sicr, sôn am y transition. Edwards, mas a Rhys Hughes. Hyd chwarae da nawr lawr y chwith wrth iddyn nhw trio cipio triffwynt a cael gôl. A eilydd ola Pen-y-bont yn dod mlaen fyd. Nathan Wood sy'n ei lle Iwan Phillips a wedi'r chwaraewr ifanc yn gallu cael gôl hwyr fan hyn. Mi fydd hi yn ymwneud ychwanegol erbyn i ni gael gôl os yw'n dod. Phillips, sgoriwr ifanca erioed uwch Gynghrair Cymru. Felly, tafliad i Ben-y-bont. Yn ymwneud ychwanegol, Mael Davies fydd â hi. Un newid ola di bod i Ben-y-bont. Iwan Phillips yn gallu neud rhywbeth. Iwan Phillips nawr â cyfle. Cael ei giro i'r bêl gan Ben Nash. Da gan Nash fyna, achos oedd yn edrych am eiliad fas a Iwan Phillips gyda coesiau ffres yn mynd i cyrraedd y bêl, ond Nash wedi darllen fel Mae mor aml yn darllen y chwarae ac yn amddiffyn yn dda. Oes na fflach mynd i fod. Jones at Nash. Pas i'r lletras tuag at West. Yn llwyddo gael pen i'r bêl tuag at y canol yn Wolo sydd yno i Ben-y-bont. Bêl yn cael ei chodi'n uchel. A Ben-y-bont yn hawlio'r peniad. Daly. Wel, nhw floedd fyna. Wrth i Cowan fi mewn i drod nhw y Daly. Daly'n ennill y bêl. Green at Daly. Green yn mynd amdani. Green ar ergyd. Heibio'r trawst. Wel, mae fe'n gweud fyna wyriad. Wel, mae fe'n grediniol. Y dylai fod yn gic gornel. Wel, so fe'n dod bant o cefn rhywun fyna, fel ni wedi gweld trwy gydol y gêm. Clayton Green ar yr ail bil fyna a hanner gyfle. Oedd yn hawlio am y cic cornel. Bron i Clayton Green. Greu drama hwyr yma am Pen-y-bont. Bradley. Bradley ar bêl. Heibio i Wolo. Kenny. Fewn at Bradley. Bradley yn y cwrt. Trio troi. Wolo yn ei ddilyn yr holl ffordd a Jacob Jones yn roedd i mas am dafliad.
West. Wel, gadael i Callum Brackley gymryd y tafliad. Brackley at Cook. Green, cyfle pwysig arall gan Clayton Green. Mae dal yno i Mae Connah. Benash allan at Rhys Hughes. Yn edrych os nhw am. Mae yna bach o ymladd fan hyn nawr. Wrth y bariau. No Edwards a wedi Wys. Wel, yn cicio a brathu sy'n cariad y magu ar ddydd Sam Follant y fan hyn. Rhwng y ddoi na yn sicr. Dangos faint mae'n feddwl yn y fe. Dau chreuwr 100% dros i tîmoedd. Wedi Wys Edwards. Ni'n gweld y bel lawr y llinell. Ddoi yn ddal i gilydd, a wedyn gwarch ar y bel, Mae Davies y cymeryd. Ni ddim quite yn gweld beth sy'n digwydd wrth ochr y ca fan hyn. Helpu fe i drad, fi'n credu. Edrych o fath o beth yw e, ond dyna oedd yn digwydd, fi'n siŵr. Dim quite. Cerdyn melyn yr un i No Edwards a wedi Wys yn fanna ar y sgrin. 2 funud yn weddill o rai sy'n cael ei ychwanegu ar ddiwedd y 90. Rhediad digiro Mae Connah yn edrych fe bod i am ymestyn at 17 gêm. Y bwlch yna rhwng y ddoi dîm yn aros fel 10 pwynt. Ni wedi gwastraffu hanner munud fan hyn wrth i Bryn Markham Jones osod y bel lawr ac i Ben-y-bont clirio. Pritchard yn trio ennill y bel yn y canol yma. Pritchard yn dal i fynd amdani. Nawr heibio i Cook. Pritchard a Daly. Daly yn llwyddo gael bel mewn i'r cwrt. Ni'n gosod i nôl. Nawr Jacob Jones mynd yma'r ergyd. Yn cael ei glirio. Svetkovic. Wel, No Edwards yn awchu am y bel. Ben-y-bont yn ennill y bel yn ôl. Clayton Green. Wastad yn ei chanol i. Jacob Jones. Jones. Sy'n mae groesiad e. Mae yna wyriad. Cic cornel. Wel, ser yn y gêm. Mae gen i ti 40 eiliad o'r gêm. Falle gallu fe newid, ond pwy wy? Falle gallu newid, ond mae Clayton Green, ti'n bod, Mae Connah wedi bod yn ymosod fwyaf, ond mae wedi bod allweddol heddi Ben-y-bont. Oedd e'n bwysig, gêm bwysig iddyn nhw i sicrhau bod nhw'n wella'n amddiffynol, a mae wedi bod yn canol bopeth i Ben-y-bont. Sywyn, am ei chipio i Ben-y-bont. Am draw am y byddau hyn. 10 eiliad o'r 6 munud sy'n cael ei chynegu yn weddill. Siawns taw. Dyma fydd symudiad ola'r gêm. Owen Pritchard i gymryd y gic cornel. Pritchard a hi at y post yn y gosa. Bydd angen i'r well os yna cyfle mael groesiad. Pritchard troi'n at y post i pella. Mae Davies a'r peniaid i'r canol. Mae Connah, wel, yn y diwedd yn clirio. Ddim yn argyhoeddi. Mae yna dafliad hir. Mae Bryn Markham Jones yn edrych ar ei oriawr. Jacob Jones yn galw am y bel. Mae'n edrych os yna gyfle i daflu. Mae Davies yn dod draw. Roi hwn syth mewn i Cwrt Cosby sy'n ni'n meddwl. Dim rhoi cyfle i Bryn Markham Jones i chwythu'r chwiban ola. I fod yn deg, wastraffwn nhw ti am munud yn y gornel fyna ar ôl i No Edwards a wedi Wys fod yn ymladd. Davies ar tafliad. Dipyn o ddwylo dros Billy Borge. Mae Davies nawr ar croesiad. A dyna ddiwedd y gêm. Di-sgôr oedd hi. Ac y rhediad digiro yna yn parhau i Mae Connah. Ac o ran Mae Connah, Dylan, mae rai bod nhw bod reit hapus jyst i cadw'r bwlch na rhwng nhw a Ben-y-bont. Yn sicr. Ti bod dod lawr i'r de fel ni'n clywed mor aml, mae'n anodd. Beth yw tîm oedd mynd lan i'r gogledd, ond llechen lan, parhau gyda'r rediad. Bydd e'n hapus gyda sawl elfen o'r perfformiad.
Ond yn amlwg falle yn meddwl cadw'r rediad oedd y peth bwysig a dim am taflu gormod o chwaraewyr ymlaen a wedyn y risg wedyn o ildio'r ochr arall. Felly, ie, fi credu fydd y ddau hyfforddwr yn weddol hapus o ran y canlyniad. Ond yn amlwg falle fydd John Disney gyda'r meddiant gatho nhw yn just disgwyl falle creu fwy o cyfleuon o'r meddiant na. Ac o ran Pen-y-bont, ti'n gweud cyn y gêm am ti canolbwyntio ar y perfformiad, i gadw llechen lan yn erbyn rhain, sydd wedi bod ar y rhediad digir o'na rhediad o Sgorio, mae'n sicr o fod yn presio Rhys Griffiths. Ar y llaw arall, John Disney, gen i weld beth bydd ei deimladau fe wrth iddo fe siarad gyda Sioned Dafydd lawr. Well, John, a point on the road here at Pen-y-bont, but what's the initial emotion after that? Yeah, I'm happy. I'm happy with a clean sheet. I think that's we've kept 2 clean sheets now in 8 games, so message to the lads to try and be a bit more defensively solid, and I thought, again, our back three were fantastic. Of course, I want to go and try and win the game. I think we had a couple of half chances, potentially, not really tested Armstrong other than once, I would say, but you know, you've got 2 very good goalkeepers on the pitch today, so something good would have to have beat them. And our quality has to be a little bit better in the final third. But like I said, I mean, I'm really happy with a defensive performance against the side like Pen-y-bont with obviously the firepower that they've got. So really happy. Obviously, Pen-y-bont are the closest team to us in the league at the moment, and it means that obviously we're a point down and another game down. Yeah, you wanted that solid defensive performance, like you mentioned. I don't know if you know this. This is the first time since the 27th of September where Connah's Quay haven't scored in a game. So what was missing today, do you think? Like I said, probably that moment of quality in the final third. And you know, listen, I can't be too harsh. I wasn't very good in the final third, and we've got very good players with Callum West, Maxwell Cott, Rhys Hughes, Zelly Ishmael, Jack Kenny. Like I always say, Callum Brackley, Declan Poole. So I think we just had a little bit of a lapse of quality, and you know, fair play to Pen-y-bont. They defended their box well as well. So sometimes I think you've got to look at it like that. I don't think it was a fantastic game probably for the neutral, and I'm sure you're all freezing cold, but I think, you know, I enjoyed it because I'm a bit of a defender, and I love the fact that we kept a clean sheet. But Owain alluded to it before the game. This league is really, really tough, really difficult every game that you come up against, and my team have just gone 17 games unbeaten, so I'm immensely proud of them. Yeah, I wanted to ask you about this fantastic run that you're on at the moment. You know, what do you feel has clicked, and what pleases you the most about it? Everything really. I think, you know, now we've kept another clean sheet today without your likes of Kai Edwards and Chris Marriott, who are very senior experienced players. All of the collective group have been fantastic all season, and we have to continue doing that. Now, points wise, would I maybe have liked to have lost 1 and won 2? Yes, but you know, I think, you know, it's going to take a very good team to beat us, and you know, I'm sure if we can keep that unbeaten run going as long as we possibly can, then we'll finish in a strong position. But I think collectively, as a group, as a staff, as an ownership, you know, the club's in a really good place, and I'm excited, as the players should be, and I think, you know, even a couple of fans that have travelled down today, that we've seen, they're excited as well. So I think the lads have put on a really brave performance, and they've been fantastic. John, appreciate your time. Thank you. Safe trip back. Diolch. Felly, dyma'r canlyniadau hyd yn hyn y penwythnos yma. Y seintiau newydd yn ennill, oedd hi'n ddi-sgôr fan hyn, a wedyn ni yn y 6 isaf, 3 pwynt i Hwlffordd, ac oedd hi'n 1-1 rhwng Met Caerdydd a Llanelli. A wedyn ni, dyma'r sefyllfa yn y tabl o ran y 6 uchaf, felly 12 pwynt rhwng y seintiau newydd a Mae Cei Connah. A mae'r bwlch yna o 10 pwynt yn dal i barhau rhwng Pen-y-bont yn drydydd a Mae Cei Connah yn ail. A mae Mae Davies yn cadw cwmni i fi fan hyn. Reit Mae, perfformiad lot gwell na penwythnos diwetha. Yw hwnna'n dig i ddweud, i chi'n hapus? Ydyn, i cymaru ar perfformiad a'r canlyniad wythnos diwetha. Fi'n credu oedd hwnna y perfformiad heddi yn dangos yr un Pen-y-bont, fi'n credu. Gweithio'n galed i'n gili, cyfathrebu'n dda. Oedd game plan gyda ni, wnaethon ni stico i fe. A chi'n mae Mae Cei Connah yn tîm dda iawn. A i cadw nhw heb sgorio, fi'n credu wnaethon ni'n dda iawn. Ie, o'n i moyn gofyn ti am hwnna, achos nôl y mis Medi oedd y tro diwetha i Cei Connah pido sgorio gôl mewn gêm. Felly'r ffaith bod chi wedi llwyddo i gael llechen lan yn erbyn nhw heddi, jyst pan mor bles di chi gyda hwnna? Ie, bles iawn. I ni hefyd, so ni wedi cael llechen lan ers spel. Felly oedd yn neis i'r amddiffyn cael llechen lan. A i'r tîm i gyd, a gobeithio gallith hwnna rhoi hyder ni mewn i'r gêm nesaf. Ar ôl wythnos diwetha, twyd, yn amlwg oedd y gêm yn fyw, o'n i yna yn y seintiau newydd, oedd hi'n benwythnos anodd iawn i chi. Twyd, pa sgyrsiau chi wedi cael gyda Rhys Griffiths, gyda'r tîm rheolwr wythnos yma? Ie, ni wedi edrych ar y gêm na nôl. Chymod, siomedig iawn.
Dyn ni ddim fel tîm yn ildio lot. Tymor hyn ni wedi ildio llawer gormod. Felly fi'n credu heddi y game plan fydd i fod yn solid a i dechrau edrych fel yr hen Pen-y-bont. Achos hefyd, mae'r gwrthwyneb wedi bod yn anodd hefyd. Y Seinti newydd, Cei Connah heddi hefyd. Nawr, mae yna 2 gêm wedi cartref i ddod yn erbyn Bai Colwyn a'r Bari. Chi'n teimlo fel tîm, fel carfan, bod y buddugoliaeth yna yn mynd i ddod, gobeithio? Ydy, mae fe mynd i ddod yn y diwedd. Os ni'n gallu rhoi perfformiadau fel wnaethon ni heddi mewn bob wythnos, fi'n siŵr deith y canlyniad digon gloi. Mae, diolch yn fawr. Diolch yn fawr. A dyna ni, felly, diolch am eich cwmni chi heddi, ond mae yna ddigon o Pêl-droed i ddod wythnos nesaf. Eich abwyntiau sgorio nos lun a hefyd nos fawrth, a wedyn ni yn Llansawel pan bydden nhw'n croesawu y Bala, a wedyn ni ar ddydd Sul i ni mynd i weld tlws cynta'r tymor yn cael i hennill naill Wrexham neu Caerdydd. Hwnna'n fyw ar S4C dydd Sul nesaf am 4:45. A dyna ni, felly, y rhediad arbennig yna gan Cei Connah yn parhau yma ym Mhen-y-bont. Rhys Griffiths wedi dod mas o'i swyddfa fach e. Bydd yn ddiddorol i weld shwd mae fe'n teimlo ar ôl y gêm yna. Mae fe'n mynd gytre, a fi'n mynd gytre hefyd. Diolch am eich cwmni chi heno. Nos da, diolch am wylio.